Күндү аҕабыт дьоно, дьэ бүгүн бу убайым курдук урукку саныыр, доҕор гына дьоһуннук тутар күндү киһибэр Ойукуга Покровскайга ыалдьыттыы хоноһолуу кэллим. Аара Туймаада хочотун ааһан баран, хайаны ааһан Эркээни хочотугар киирэн иһэн киһи Сахабыт сирин историятын барытын саныыр эбит. Бу үлүгэр кэрэ айылҕаны аара дабааннары көрө-көрө бу Хаҥалас улууһуттан Эркээни хочотуттан Саха сирин бары улуустара тэриллибиттэрэ, үөскээбиттэрэ диэн киһи санаатаҕына, киһи Хаҥалас улууһунан киэн туттара сүрэххэр тиллэр эбит. Дьэ оннук бу мин анаан-минээн кэлбит Байбал Николаевич Харитонов-Ойуку саха норуодунай суруйааччыта, Быйыл бу бэс ыйын 22 күнүгэр 85 сааһын томточчу туолан үбүлүөйдээри сылдьар. Аҕыйах хонук хаалла. Онон дьэ бүгүн Россия күнүгэр кэлэн Покровскайга уйгу тунах ыһыаҕа буола турар. Үөрүүбүт үрдэ суох. Дьэ онон убайым Ойуку эйигин кэлэн иһэр 85 һааскынан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Биллэн турар, доруобуйаны 90 сааскыт ааһан 100 сааскар тиийдиэн баҕа санаанан бу кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Мин эйигин Байбал Ньукулаайабыс олус сөҕөбүн. Бу айар эйгэҕэ үс идэ баар ээ, холобура, литература диэн, музыка диэн, изобразительное искусство диэн. Бу үс үүдэһиҥҥэ, бу үс идэҕэ эн талаанын дьоҕурун барыта ыйа сылдьар. Ол курдук эн музыка эйгэтигэр сүрдээх үчүгэй ырыаһыккын. Тенор куоластааххын, саха ырыатын билэрин элбэҕэ. Аны нууччалыы ыллаатаххына бу нуучча киһитэ ыллыыр диэбит курдук. 85 сааскар дылы сүрдээх үчүгэйдик ыллыы сылдьаргыттан олус киэн туттабын. Хайдах эрэ Козловскай диэн улуу ырыаһыт 90 сааһыгар дылы сыанаҕа ыллаабыта ээ. Ону хайдах эрэ боҕодьулуур, майгыннатар Инник эйгэ баар эйиэхэ. Аны литератураҕа саха норуодунай суруйааччытаҕын. Төһөлөөх элбэх айар эйгэни көрүстүн, олоххун анаан хоһуйбут хоһооннорун, айбыт айымньыларын туһунан бэйэҥ кэпсиэҕин. Аны туран бу изобразительнай искусствоҕа эн художественнай училищены бүтэрэн идэлээх худуоһунньуккун. Дьиэм барыта бу хартыына, бэйэм мас ууһаҕын, көмүс сарбахтаах бу изобразительнай искусство эйгэтин биир бэрэстэбиитэлэ буолаҕын. Онон дьэ бу айар үлэ үс идэтин барытын баһылаабыт киһинэн убайбын этэбин уонна олус киэн туттабын. Дьоннук доҕоттор, Бүгүн үөрүүлээх түгэҥҥэ өссө биир үөрүүнү эбэбин. Ол курдук бу бу күннэргэ Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотекатын аатын Байбал Николаевич Харитоновка, Ойукуга анаатылар уонна кини аатынан бу библиотека үйэлэр тухары ааттана туруо буоллаҕа. Бу үчүгэйин, бу хайдаҕый? Титигирдик этэн тураммын, дьэ доҕорум Ойуку, урут оттон бу эн дьиэҕэр доҕорбутунаан Урсуннуун кэлэн хоноһолоон, үһүө буолан элбэхтик да кэпсэтэр-ипсэтэр, күлэр-үөрэр, ыллыыр-туойар да буоларбыт. Бүгүн оттон доҕорбут аттыбытыгар суох. Ол да буоллар. Бүгүн сымыһахпытын быһа туран кэпсэтиэххэ-ипсэтиэххэ, бу кэпсэтиибит-ипсэтиибит кэлиҥҥи саха ыччатыгар ананнын, эн оҕолоргор, сиэннэргэр ананнын. Онон дьэ эйигиттэн манныктары ыйытыым. Оҕо сааһын туһунан быһа тардан кэпсиэн-ипсиэн этэ, туох барыта саҕалааһынтан саҕаланар. Хайдах эйиэхэ бу маҥнайгы суруйууларын, маҥнайгы хоһуйбут хоһооннорун саҕаламмыттарай? Итирдик ити икки ыйытыыга дьэ хоруйдаан кэпсээҥҥин ирэ-хоро кэпсээн, ипсээн барар дьэ. Аты ыйытыыга мин маннык эппиэттиибин. Оҕо сааһым диэн ыйыттахха да, мин сэрии ыарахан сылларыгар да бастакы күнүгэр төрөөбүт буоламмын, ити 45 сылга мин түөрт саастаах буолабын. 46 сыллаахха убайым эриттэн кэлэригэр биэстээх олох үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол өйдүүрүм диэн кини кэлэн төрөөбүт балаҕанын күрүөтүгэр хаайтаран турар. Ол буолка диэн ыттаах этибит, ол ыт үрэн киллэрбэт. Атыгырыы буол, байыаннай таҥастаах киирбитин. Дьэ сүрэ таххан убайым Баһылай таххан ол ыты холлоҕон иккиэн дьэ үөрэн-көтөн киирдилэр. Мин буоллаҕына кини кэлэрин эрдэттэн эмиэ истибитим дьоммуттан, дьонум олох кэтэһэн олороллор. Покровскайга Покровскайга кэлбит бүгүн Булгунньахтааҕа кэлэр диэн, оччоҕо бу тойон арыыга бу баччаҕа күнүскү аһылыкка дуо кэнниттэн да киириэн кэлиэн сөп диэн бэлэм олоробут. Таҥнар таҥаһым суох, оччотооҕуттан ону-маны бүрүнэн таҥнан иһиллэбитэ. Билиҥҥи курдук буолбатах. Онуоха ити ыаллартан таҥас уларсан таҥыннардылар быһыылаах, арыый сэнэх соҕус таҥаһы. Мин ааттан аа ыалым кыыһыгар Октябринаҕа көтөхтөрөн олоробун. Онно дьонум хойут кэпсииллэр этэ, үөрдээхтик көрсүһэрэн олорор этиҥ, мэник этиҥ дииллэр миигин, туппай мэник диэн. Аа уонна дьэ көтөхтөрөн олорорбун эмиэ өйдүүбүн. Ол убайым киирэн кэлбитин Оччот оннук дьыалайдаах буолла, кэллэ да кэллэ, онтон дьэ кэпсэтэн үөрүү-көтүү буолла. Кини эриигэ барарыгар ийэм ытаабатах, онтон аҕам ытаабыт, ордук уйарҕаабыт эбит кини. Оттон эр киһи диэн суолтата олус улахан буолуо буоллаҕа дии. Ийэҕэ уокка көмөтө. Уонна бу иннинэ биһиги сэттэ Кини убайдарын, бырааттарын оҕолоро барбытыттан бастакы ыҥырыыга бараллар. Ким да төннүбэт. Өссө аҥардарын кэриҥэ оччотооҕу сороҕо оҕо диэн биллэрии кэлэр. Онон олоҕо аһыылаах олороллор кэмнэрэ эбит. Ол убайым кини сүрдээх улахан үөрүү. Сонно ол үөрүүттэн курдук саҕаламмыта өйдөбүлүм. Онтон ол дьон киэһэ аны туран бодоруһан бараммын аны ону-маны биллэһэр иҥиндиир туохтаах буолбуппун. Аһа киниттэн сүктэрэ иллэн иҥнээн иҥнэн бараммын. Итигирдик уонна аһаамай иккис өйдөбүлүм диэн тойон мин суруйааччы буолбуппун иһин санаатахпына махталым Тойон Арыы кырдьаҕастарыгар. Бу биһи балаҕаммыт оччоҕо икки балаҕан турар этэ. Онон бастакытыгар биир колхуостаах Лэгиэнтэй диэн киһи олорор, иккиһигэр киниттэн ыаллыы тэлгэһэбит күлүгэс күрүөннэри быысаһар. Онно ол дьэ биһиэхэ ордук. Ол дьон сүрдээх мустар этилэр. Кырдьаҕас дьоннор мусталлар. Ол онно мунньааччынан мин аҕам буолар. Мин аҕам таах эттэххэ сээркээн сэһэнньит эбит. Сир түннүгэ курдук. Онон барытын бары билэр. Ким уруутун, аймаҕын, төрүтүн, кимнээх кини хас аҕа ууһа олорбута, хата да олорбута чол киниэнэ барыта кэпсээн оннук. Уонна буоллаҕына ото Тыгын диэн Эллэй диэн кэпсээн эмиэ онно былыргы үөрэҕэ суох дьоннор бука бары номохтору кэпсииллэр. Номохторунан сэргииллэр. Туох да ол оту мин кинигэ курдук, киинэ курдук истэбин даҕаны ааҕабын даҕаны ол курдук. Уонна кэлин улаатан баран мин сыаналыыбын. Мин оскуолабына бу кинилэр кэпсээннэр сэһэннэрэ буолбута. Туох да үрдээх үчүгэйдик кэпсииллэр, кэпсэтэллэр. А курдук. Бииртэн биир саҥаны аһыллыыны кэпсэтэллэр. Онон саха норуотун историятын кытта билсиим, өйдөбүлүм ордук барбыта. Дьонтон парадокс диэн буолар ити. Наука тылын оскуола үөрэнэ киирбитим гэнэ онтукабын барытын суурайар аакка бардылар. Да барыта ол итинник буолбатаата, маннык буолбатаата диэн ол атын кэмҥэ ол кимнээр кэлэннэр биһигини киһи оҥорбуттара диэн курдук, дьэ курдук барыта курдук саха дьоно тугу да аатаабатах, оҥорботох, кыайбатах ол курдук атын норуот көмөтүнэн эрэ олорор дьон курдук буолааллыбыт. Историябытын буола олох да буортулаах оҥорон кэбистилэр. Онон дьэ туохха ырыттым ээ мин. Тэһин ону-маны ирдэҥэрдэр буоламмын оннук буоллум. Атыттары олох ылыналлар быһыл буолбут ылынахтара. Ол иһин олох хойут 70 сылга дылы мин бараа дьоннору олоол партия диэн баран сэбиэскэй былаас Сталин күн Сталин диэн баран олоон тарахпат буолтара. Онтон мин ити оскуоланы бүтэрэбин, Намнааҕы учуутал уруһуй чэрчэни учууталлар, үлэ учууталлар бэлэмниир училищеҕа художественнай училище үөрэнним. Онтон университеты бэрдэрбитим. Ол иһин били санаам санаам уларыйан истэ. Уларыйан буоллаҕына кырдьык бу аны үөрэҕэ суох дьон итэҕэллэрэ даҕаны, төрүттэрин билэллэрэ даҕаны, сыаналыыллара даҕаны, үйэтитэллэрэ даҕаны олох чыҥха атын эбит, олох дьиҥ кырдьыгынан оннук буолуохтаах эбит. Оттон бэйэ буолан олох атын ииттэ коммунист партия үөрэҕинэн, иитиитинэн, көмөтүнэн ордук оннук историк да үөрэтэн олох атын өйдөөн аалаах дьоннор таххыбыттара. Мин өссө этиэхпин баҕарабын итиннэ дьоннор сэриигэ ыһыллыбыт дьоннор өссө өссө ордук буккуллубут диэбиттэрэ буолла. Олох бүттэ атыны тугу да анаабаттар. Ол курдук тугу да олох былыр абааһыны даҕаны, итэҕэли даҕаны, ол Эллэйи даҕаны, Тыгыны даҕаны буоллун аты сымыйа эрэ диэн буолар. Сымыйа диэн. Өйтө була сатаан кэпсээн диэн курдук кэпсээн этэ. Ити кинигэлэргэ да оннук суруллар этэ. Онон киһи хаама өйө-санаата тобуллар кэмэ бу кини оҕо сааһа эбит. Оҕо сааһыгар ону-маны өйдөөбүт буолан, онтон олох күүстээх, умнуллубат эбит. Оттон билигин нууччалыы игин кэпсээнэ чубугураан барбыт оҕолорго дьэ эмиэ уустук кэм күүтэн турар, биллэн турар. Онон бу кырдьаҕас оҕонньоттору баттаһа оҕо сааһым ааспытыгар сүрдээх диэн махтанабын. Дьэ кырдьык. Дьэ аны суруйааччылар эйгэлэригэр оттон мин санаабар арааһа университеттыы сылдьаҥҥын алтыһаҥҥын киирбитиҥ буолуо. Дьэ суруйааччы доҕотторун туһунан онно бу суруйааччы эйгэтин, литература туһунан ыччакка анаан тугу кэпсиэн этэй? Ити буолла үрдээх уһун суол курдук саныыбын. Аан бастаан туох этэ, оскуола илэ хоһоон суруйар буолбутум. Ити сэттис кылаастан ахсыс, тохсус оскуоланы бүтэриэхпэр дылы буолла. Эрдэ аҕалаабыккын. Аата ол биһиэхэ Булгунньахтаах оскуолатыгар ити биһиги үөрэнэр кэммитигэр ордук биир сэттэ-аҕыс сылларга университеты аан бастаан бүтэрбит саха тылын учууталлара уонна атын да үөрэххэ ол физкультура да буоллун атын предметтэргэ учууталлар эдэркээн баҕайы учууталлар. Олор былыргы учууталлары кытта кырдьаҕас учуутал кытта олох анаалара, ноолоро сайаҕаһа, билиилэрэ-көрүүлэрэ киэҥэ. Онуоха Матрена Васильевна Зырянова диэн, кэлин кэргэн таххаба Петрова диэн Нам кыыһа. Намҥа кэргэн таххабар ити Петрова буолбуттара Совет председателин солбуйааччыны уһуннук үлэлээбитэ. Ол биһиги хоһоон суруйарбытын көрөн баба оҕолорго литература куруһуок тэрийиэм диэн тэрийбитэ. Уонна ол кэлин күлэ-күлэ кэпсиир этэ. Биһи ону сүрдээн кинини олох Бу биһигини бэлэмниир, уһуйааччы бэлэмниир курдук саныыр этим. Иккис президент курдук саныыр этим. Дьэ, бу сытар этибит онно. Ону күлэр уонна этэр, мин оҕолор эһи. Хоһооммутун ол ааҕан бараммын, ол хоһоон хайдах урууларын бэйэм да билбэт этим диэн. Хурук бэлиэлэрин эрэ туруортаан, көрдөртөөн биэрэр этим диэн лэһигирэччи күлэр этэ. Ол чиэһинэй эбэппин, кырдьыга эбээт, ону инньэ диэн этэрэ. Ол иһин таҕыстахпыт итигирдик. Хас да оҕо иһин уһуруйа сатаан көрбүттэрэ гынан бараннар туох быһыылаах этэ. Ити айылҕа бэйэтэ анаталыыр буоллаҕа, наардатылыыра буолуо. Оттон ити мин оскуолаҕа 61 сылга ити Гагарин көппүтүгэр хоһоонум тахсыбыта игин чэ курдук онно бастакы конкурс буолбутугар эмиэ кыттыбытым оройуоннаах хаһыакка ити. 20 сааһа. Ой, 20 ааһан. Били оччотооҕу Мин нулевой кылааска киирдим, оттон первый кылаас курдук хатыы. Ол иһин мен де кырдьаҕастар күлэллэр этилэр. Ээ, бу балар уу-хаар кылаас, оҕолор уу-хаар дииллэр тугу да билбэппин. Оскуола да оскуола үөрэтэллэр да бас хас кылааска бастакы кылааска диир. Эһиилигэр да бастакы кылааска диэки таххар эбиппит. Онно иһиллэн өссө ыалдьаммын, бронхиттааммын куоракка киирэн иҥиннээн Ити түгэни кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Онно барар күнүм кэллэ куоракка. Ньуучалыы билиэхпин наһаа билэбин, баҕарабын. Тугу да олох ньуучалыы олох тугу да билбэппин. Дьэ, дьэ ыраах барар буоламмын үөрэн-көтөн ол киэһэ аһасын илдьэ барыахтаахтар атынан Покровскайга. Санаабар иһин төрөппүттэрбин кытта быраһаайдаһан барыахтаахпын диэн сатыыбын. Элбэх ырыаны билэбин, ол онно Убайдарым ырыаларын барытын ыллаан бараммын күннүк уурастык бырастыан Кавказ диэн ырыатын. Ити ол бастакы кылаас оҕото оттон ол истэрим буолуо памятым үчүгэй дьону ыллаатым. Аҕам үчүгэй баатык истэ ыппыта. Аҕам көрбөт, инбэлиит. Ийэм эмиэ истэн олорбута ол холумтанын аттыгар. Онтон бурдук диэн тылларга кэлэн баран Аты бырастыан Кавказ муннарда муҥатыыр Москва куоракка мин ааппын суруйан хаалларда мен үндүргүйэлээх очуоскар этэ уурастырап тыллар буолла. Онтон дьэ бүтүүтүгэр этэр бырастыы бырастыы мин бардым бирибиэт Пушкиҥҥа тиэрдиэҕим бырастыы эдэркээн саастаахпын мин баҕар иккистээн эргиллиэм диэн. Оо аҕам ону истэн баран Били үчүгэй баҕайытык сэргээн уу чуумпуга ылан оо дьэ, өй да мэйии да буолар эбит ол олох олох дуоста тугу да өйдөөбөккө эбиккин өлө баран эрэҕин дээн бу бырастыылаах ытаҕын диэн аа ону кини ырыа хоһоон иһин билбэт буолар дьэ курдук өйдөөх санаалаах арахсыбыппыт оттон ити уруйуу быһыытынан бардахха Ордук туохтаатым ити оскуолаҕа олус кылааска үөрэнэ ону истиэнэ хайатыгар хоһооннорбун таһаарабын. Степан Павлович Епремов драматург биирдэ тохтотон туохтаата Павлик миэхэ аҕыйах хоһоонно аҕал диэтэ, үс-түөрт хоһоонно диэтэ. Бары көрдөөбөттөр, билэллэр, профессионаллар билэллэр буол. Мин доҕотторум элбэхтэ баал хабырыыска мин киллэрэн көрдөрүөм диэтэ. Дьэ дуол баал хабырыыһы билэбин. Аан бастаан аахпыт кинигэм кини кинигэтэ этэ. Ити первый кылааска иллэр оо Кинини кимий даар Кырдьыас күннэр итинник чараас кинигэ этэ Баал Хабырыыскай онно дьоо улахан уруйааччыга көрдөрбөрү биэрдим уруйан эппитим толорор уол Онтуон эппиэт ыыппыт ээ дьэ ол таһааран биэрдэ Ол сүрдээҕин туохтуур эбит ааҕа-ааҕа курдук көтөр бу сөп, бу сыыһа, бу алҕас, бу маннык буолуон сөп, бу буоллар урут эмиэ этиллибит тыллар игин диэн эптэ хатыланар игин диэн онтон бу маннык сатаммат, бу бу маннык үчүгэй диэн биир эмит сиргэ хайҕаабыт уонна аты барытын туохтаабыт сирбит онно ити ол кэриэс оҥостобун ону идэһиллэбин ол уруйбут суругун онон кини оннук туохтаан Уруйу кытаанах эбит диэн өйү миэхэ кини укпута. Онно аҥаардас хайҕаабыта ол атын суолун быраҕалыыр этэ. Эдэр, бастаан литератураҕа киирэр кэмҥэ бу хайҕаныы олус сэрэхтээх эбит. Буортулуон да сөп, ну өрө көтүтүөн да сөп, баҕар олус улуу талааннаах буоллахта өрө көтүтүөн өссө кынаттырыахтан оттон кыра оҕус, аарбах соҕус. Барбах баҕаҕар хотугуруйар дьоннорго хайҕаныы буортуну оҥоруоннар эптэ. Ол курдук онтон дьэ ол Намнааны бүтэрэн бараммын бу идэбин туохтаатым, иккистээн эргиллэн саныыр буоллум. Мин маннык оскуолалары киэргэтэллэр буоллах, бу плакат сурутталлар, Саҥа дьыл Өктөөп бырааһынньыга бартаны плакат да плакат, баты киэргэтии да киэргэтии. Оччолорго Оо, дьэ доҕор, бу куһаҕан да хамначчыт. Дьиҥнээх ону мин биллим, бу учуутал, уруһуй учуутал хамначчыт эбит. Ола биир да кэппиэккэ да суох курдук оҥоттороллор. Ону таһынан учууталлар предметтэргэ хас биир аһаҕас уруок буолар, дии маннык таблицата олор диэн. Баччааҥҥы аатаан аккаастаммыт эрэйдээхпин. Инньэ гынан элбэҕи эрэйдэдэбин, сүтэрэбин. Дьэ ол гынан баран киһи ханнык баар кэмҥэ барытын сүтэрбэт буолар. Туох эмит ол төһө даҕаны ол эрэйдээх-буруйдаах да буоллун, киһини көлүйүү үлэ да буоллун, онтон элбэхтик үлэлиирин туһа эбит. Мин олох сылдьаммыппын олох өйдөөбөппүн абырчах ол биэс сааспар дылы эттэ. Онон ити алаа кинилэр үөрэтэ ааспыттар быһыылаах көлүүр курдук үөрэтэрдэр онон аккаастаабат буоларбын. Онон онтон кэллим да ону итиһээри син биир олорон үлэлээбитинэн барабын диэбэр. Дьэ ити алааһы көрөммүн дириэктэрим олох туох иһин ыыппат Үчүгэйдик үлэлиир буола иккис сылбар Чечняҕа оройуон күрэхтэһиитин иккис миэстэни ылбытым. Бастакыны Булгунньахтаах оскуолата диэн улахан талааннаах да киһи баар этэ. Ол кини республика миэстэлэһэр киһи ылбыта. Онон үчүгэй көрдөрүү этэ. Оннук. Дьэ онтон Куспунан кустуу барда, ол оннугар заабыһа олбуйа хаалла. Ньууча учуутала дьахтар Ангелина Васильевна диэн онно мин туох характеристика уруттараллар. Аны олох ыйыта да барбат, үчүгэй бааты уруйан биэрдэ. Ону туппутунан киирэрбин дьонно туттарсан хатыга киирэ хаалла. Ордук дьэ туох буолла? Онно ити хомус түмсүү хомус түмсүү диэн ити куорат хомус түмсүүтэ уонна Саба Тараптаах Сыромятниковалаах Босика бүгүн бары бааллар сылдьаллар. Онтон буоллаҕына туох буолла Сэргэлээх уоттара диэн бэйэбит испитигэр университекка Шестаков Егор Петрович Эрчимэн. сахалартан соҕотох үрдүк үөрэхтээх критик Дьэ ол ыытар олус үчүгэйэ диибин диэн баҕайы. Онон Шестаков биһигини туохтуур этэ бэйэтин президентиттэн босхолоон бэйэтэ барсан суруйааччылар чэппиэрдэри ити Прокопскай дьиэтигэр онно үлэлииллэр этэ. Ый аайы чэппиэргэ Хайаан да уһуруйааччылар, ол доруобай уруйааччылар кытта, олох биллэр уруйааччылар кытта бары бэйэлэрин аймыгы ырытыһаллар. Ол төһөлөөх үчүгэй үчүгэй оскуола буолта буолуой? Дьэ мин онно аныыбын аа. Олох онно онно уһурунар этим, били оҕолору бурсу уһурунарын курдук бэлиэтэтэр этим. Дьэ. Ол улахан оскуолалар буолтараны туран, онон өссө тохтообоппун, бүппэппин, аны туох диэн баар этэ Эмиэ кыра түмсүү баата куоракка. Ол курдук барытыгар иһиллэбит. Аны туран ол театрдары иһиллэбин, опералары көрөбүн, балеты көрөбүн, симфонияны истэбин. Ити барыта киһи хайдарыгар туох буолар үчүгэй. Оччотоох сыаната удамыр буолар этэ. Киһи иһиллэр, ол балтараа алкоголь айыым буолар сыаната. Онон олус туһаммытым. Ол үлэм өссө эбии искусство искусствовед тугун биэрэр икки ыйлаах курска үөрэммитим. Университекка улахан корпуска бэйэбит полуисторическай ИПП диэн ити кэтээстээх реальный таас реальный диэт онно үөрэнэбит. Онно историктар, нуучча тыллара, саха тыллара үөрэнэбит. Ол онно араас туораттан атын клиническай ылбыт киһи мин буолуом. Бу искусство диэнини туохха общественнай саҕалааһынан үөрэтиэн сөп, биэриэн сөп диэн. Чэтигирдик барыта курдук эбинэн истим уонна ол Оо, хас көрсүүлэргэ бата бара сатыыбын, тиийэ туохта сатыыбын, онон музыканнары кытта, художниктары кытта, уруйааччылары, наука үлэһиттэрин бары таһааларынан ордук интириэһим элбэх эбит. Ити ол интириэһим диэн бэйэбин сэнэнэр этим. Олох тугу да билбэппин. Ону хайдах эрэ атыттар курдук билбит билиилээх дьону көрүстэххэ олус үөрэбин. Дьэ ол онно сылдьаммын доҕорбун Николай Егорович Винокуров Урсуну устудьуоннар үһүс мин курспун кини буолуо өссө бүтэрбит, аспиранныы иһиллэр научнай туох буолбута конференция буолбута онно кини Оппоһустаан Боотур диэн Ойуунускай хоруйбут, урут бэчээттэммэтэх айымньытын ырыппыта. Ону Егор Петровичтааны Гаврил Гаврилович Окороковтаах хайҕаабыттара. Мин буолла таллан бүрэҕэ ол бастакы холонуум этэ, ону аахпытым таллан бүрэ туһунан, ырыатын туһунан. Онон ити бастакы туоҕун кининнэн мин дипломнайбын биэскэ көмүскээбитим. Хотойугун. Суох таллан бүрэ айар үйэтэ да бартын Улахан Онно дьэ ол элбэх да кинигэни хасыһан аахпытым, архивка иһиллэн иҥэн нуучча литературоведтарын, критиктери суруйууларыттан үөрэнэн эмиэ Улахан аарыма суруйааччы. Аата курдук гынан ол дьон олох туохтууллар тылларынан-өстөрүнэн өйдүүллэр гынан ырытар игин кыахтара суох. Үөрэхтээх дьоннор буоллаа бу саха тылын буортулуур игин диэн курдук хасыһыы туох да элбэх. Ити мөккүөр эмиэ элбэҕи үөрэппит буолуохтаах миигин литератураҕа. Ол ити этэллэрэ бу үтүө дойду мин родинам, мин төрөөбүт дэриэбинэм диир буоллаҕа. Онтон дьэ быһааран тэнитэн таһаардахха буоллаҕына бу дэриэбинэни родина холоон улаатыннарар буолла, быдан улаатыннарар. Аны туран буоллаҕына өссө киэргэтэр философскай ис хоһооннуур игин баһаам. Онон ити син биир төрөөбүт дэриэбинэтэ кинини син биир төрөөбүт сирэ буолла, родината буолар буолла. Иннигинэн Онно рифма курдук эбит барта музыкальная өптүбэр родинам дэриэбинэм Улах үчүгэйдикти. Туох да кини итини атаан туһанар. Дьэ олус даҕаны инникилээн испит араат ити нууччаларга эмиэ итинник суруйааччылар бааллар биирдиилээн ону тылы буортулуур диэнэн тыл үөрэхтээхтэрэ тутуһаннар үрдээн туохтууллар. Этигирдик этэ мин литератураҕа киириим. Онон бэйэбин сэрэниим диэн буоллаҕына оо ити суруйааччы диэттэн олус куттанар этим. Байбал эн наһаа дьоллоох эйигин да ити аҥардас ити шестидесятники диэби курдук ити суруйааччылар 60-70 сылларга аатырбыт билигин ити норуодунай суруйааччыларбыт ити Даниловтар, Хэмэн Апрон Даниловтар итилэри барытын эм эрчимэн ити барыта кэлэн эһиэхэ куруһуок ыыталларын илэ көрөҥҥүн да онтон дьол туох Тete 60 сылларда ураты уопсай да Россия даҕаны итиннэ эмиэ этэргэ дылы Били өйө-санаатын уларыта тутуу бастаан Никита Сергеевич Хрущев киллэрбитэ ити кэмҥэ эмиэ. Онон дьэ хаба дылы буотта. Кырдьык да сыыһа идеология, политика барбыт эбит диэн дойду үрдүнэн репрессиялар кини кини ол үрдүгэр түстээтэ разгул барбытын. Онон киһиэхэ хаҥалыы өй-санаа киирэр буолар эбит. Атын биир кэмҥэ ну өйдөөбөт киһи син биир өйдөөбөт, ол туппутун торуоска кэппитэ сэлээппэ диэн баар. Ону ол дьон өйүн уларытар уустук. Оттон дьэ партияҥ били сыалай армия буолла. Ол иһин кинилэри кыайаллар. Норуоту биир өйгө-санааҕа халыыпка киллэрээҕин бары онон тутаһыллаллар, онон омуоһалыыллар, онон онон кымньыылыыллар. Ордук. Дьэ уруйааччылыы диэн аата олус өлөрдүү куттанар. Бу уруйааччыта Амма Аччыгыйа, Суорун Омолло, оо, бу Кулаковскай, Ойуунускай Алампа итинэн аата уруйуоххун да баҕарбакка куттанаҕын. Олохтуур, буортулуур туох эрэ курдук саныыгын. Тугу эбиэххин туох диэн. Онтон туох эбит Кэм-кэрдии бэйэтэ туспа уруйааччылардаах буолар эбит, туспа өйдөөх-санаалаах буолар эбит, көҥүл буолар эбит, өйдөөх, хамначчыт буолар өйдөөх буолар эбит. Аһаа курдук дьэ. Онон ити кэми баттаһан аны уларытыы тутуу үктэннэхпит дии. Ол, ол кэмҥэ Николай Урсун биһикки дьэтте түһүнэн өлсүппүт. Эһи Урсуннуун доҕордоһуугут ити доҕорбут хас сыллааҕыта ити? Түөрт сыллааҕыта барда. Эһиги хас сылдьа бииргэ ыһыттыгыт ити? Оо, ити аахтахха ол 70 ити тугуй да 73 түөрт сылтан аахтаҕа түүрдү тутахха буолаат. Түүрдүн икки сыл. Ордук. Ити аамай үчүгэй диэн дьэ мин дьолум диэн ити. Киһиэхэ үчүгэй доҕор табаарыс баар буолуохтаах. Аата биир икки чээптийэ. Ол үчүгэй доҕор диэн биир баара буолуо бука. Мин кинини өйдүү ааттыыбын да кыайан өйдөөбөппүн. Кини тоҕо мин Бит хайдах кыра сиртэн Тойон арыы диэн арыы, өрүс арыыта таххабыт киһи сананабын. Ол булгунньахтаах эмиэ олус ол Таатта эйгэтигэр эмиэ кыайан тиийбэт. Покровскай буолла эмиэ ол интернациональнай иитиллии диэнинэн идеологиянан барбыт буолан эмиэ олох буккуур. Онно мин эмиэ буккуллуу буолуохтаах этим да хата ол кини Эн оннук бааһынайгын иһин да диэн биирдэ да ааттаабатаҕа. Курдук батыга сөбүлээн иһэр этэ. Оннук, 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 оннук диэн мин да тугу этэрим эбитэ буолуо иһин ол аата иһин сөпкө иһин этэр сөпкө төһөтүн да иһин доҕордуу дьоннор диэн Сорохтор баар күүстэринэн-уохтарынан, идэлэринэн буолуо, сорохторо өйүнэн-санаанан доҕордоһуу диэн өссө күүстээх эбит быһыыта. Анаан да көрдөххө, аан дойду диэн барыта бааккыһыы, эҥгилии ити ылан көрдөххө, дыгыннаатаххына оо ити олох олох бэриллиилэр диэн сүрдээх буолбат да. Ол курдук Эмэ өҕөбүн. Урсун уонна Уйуку доҕордоһуулара диэн бу бэйэтэ туспа философия бэйэтэ хайдах бу түөрдүн икки ылты үйэ чиэппэригэр чугаһаабыт доҕордоһуу. Биирдэ да бэйэ-бэйэлэрин кытта мөккүспэтэх. Эгэ этиһэ аахсар диэхтэрэ дуу, һуох. Иккиэн хайда эрэ оннук санаалара биир, харахтарынан өйдөһөр уонна биирдэрэ эттэ даҕаны, биирдэрэ толорор. Инник доҕордууру мин эһини эрэ көрөбүн бу. Онно олус эһиэхэ махтанабын. Тоҕо диэтэххэ, бу миигин бу кэлиҥҥи уонча сылга бэйэҕитигэр сыһыараҥҥыт илдьэ сылдьыбыккытыгар эһиги кэпсэтиигитин истэммин Олус төһөҕөр этим. Бу хайдах маннык ээ, сааһырбыт дьоннор айас доҕордоһууларын. Аны буоллаҕына эн уоххар урсуннуун куоракка көрүстэххэ эн тускунан кэпсиирэ сырдыга үчүгэйэ. Бу ахтара. Эн буоллаҕына урсун уоҕар көрүстэхпитинэ урсун дьиибэргиир этим. Наһаа да үчүгэй маннык сыһыан баар эбит. Сылаас да сыһыан. Эр дьоннорго бэйэ-бэйэлэрин суохтаһаллар, бэйэ-бэйэлэрин өйдөрө-санаалара биирэ. Бу айар эйгэлэринэн бэйэ-бэйэлэрин Аны биир кэмҥэ уруйунан дьарыктаммыппыт, биир кэмҥэ буолла да, это куруоктарга өлүүппүт, биир кэмҥэ бастакы кинигэлэрбит таххыбыттар. Кинигэлэрбит олох бастакы ылларга бииргэ таххан испиттэрэ. Чилиэҥҥэ киирибит эмиэ ол биир кэмҥэ тигирдик туора айылҕаттан баарын курдук. Мин Урсуҥҥа мэлдьи үгүрүйэр этим. Билиитэ-көрүүтэ бэрт этэ. Үрдээх. Уонна эмиэ холку аҕайы игин Ону биирдэбит кыырар дуо дуу, суоҕа дуу диэн ыйытабын арыт. Ээ дьэ бээ, Урсунуҥ даа кыырдааны туохтааччы диир, принципиальнай буолааччы дииллэр. Ол биһиэхэ ол көстүбэт этэ. Ол ытыктаһар ытыктаһаҕыт ээ. Ытыктаһыы диэн баар эбит туспа аны. Дьэ ити итини дьэ кырдьык мин туоһу буолбут киһибин наһаа үчүгэйдик кэпсэтэргит ипсэтэргит бэйэ-бэйэҕитигэр элбэхтэ да манна массыынанан кэлэр этибит ээ. Олус суохтуун билигин ити Кини баара буотта буоллар диэн олох кэлбиэни кэпсэтэр киһини да туохтуохпун баҕарабын итинник. Өлүөнэ кытылыгар тиийэн кэпсэтэрбит-ипсэтэрбит. Оо, дьэ Үөрэ-көтө айылҕаҕа аһыырбыт хайдах умнуллуой, олус үчүгэй да кэмнэр эбит. Аны ыллаҕына ити күндүк үрдээх үчүгэй доҕорум кэнниттэн аны олоҕун аргыһын Суопуйаны ыйытарбын көҥүллээ. Ээ хаһан билсибиккитий? Ээ хас сыл бииргэ олордугутуй? Ити Уруйдаана диэн кыыскыт саха иһигэр биллэр Туймаада ансаамбыл ырыаһыта биһи биир кэмҥэ ыллыы-туойа сылдьыбыт, профессионально үлэлии сылдьыбыт дьон буолабыт. Мин филармония үлэлиир этим, кини Туймаадаҕа ыллыыр этэ. Эдэркээн дьоннор онно кинилэр биһи буллаҕына дьэ бүтэн эрэр кэммит буолуо. Ол да буоллар итирдик аата-суола иһиллэн, онтон кэлин ити Сайсары диэн Айсары Куо кыыстанна, улахан Гнисини бүтэрдэ да кини. Гнисини бүтэрдэ. Аа, Москва бу хайдах хайдаҕый? Үчүгэй. Уонна билигин эмиэ саха эригэр биллэр ырыаһыт. Дьэ онон ити ити Софьяны уонна оҕолоргун, сиэннэргин кэпсииргэр диэн. Ити бастаан Софья Петровнаны иһиттим. Онто аҕалыым. Оннук. Мин Намҥа үөрэнэ бардаам дии. Петербурдук педучилище художественнай. Онно биир биэчэргэ армия бииргэ службалаабыт табаарым Алексей Юшков диэн көрүстүм. Кини буоллаҕына билигин ааһан баран өйдөөтөххө, ол Софья эдьиийин Зоя Петровнаны кэргэн ылбыттар, аһа, ону холбоһон олороллор эбит. Онно уу-haa бөҕө буоллубут. Дьэ ол да биэчэр кэнниттэн дьиэтигэр Намҥа илдьэ барда. Онно Эйигин бииргэ улууспалаабыт киһи үс сылы быһа. Октоолунай аа. Дьэ уонна оччотоо үс сылы быһа. Онно ааттаах художник дьэ кини этэ. Ол гынан баран кини копиист уоттун иһин ити Шишкин үлэлэрин эрийэн баран үлэлэр олох один одного оҥорор. Тоҕо бу кэлэн баран бары киирдик да училище диэн суох диир. Ол кэнниттэн принципиально аны киирбэт, киирбэт. Ол курдук сылдьан хоту кэргэнин батыһан тиийэ баран олордо өлбүтэ. Дьэ ол киэһэ буоллаҕына оттон көрсүспүт дьоннор эмиэ кыратык бырааһынньыктаатыбыт. Онтон буолуо аан аһылла биэрдэ биир Кыыс киирэн кэллэ, түргэн баҕайы туттуулаах, хайдары тугу хаан барда, онтон тугун ырымныбыт эбит, вечерняя школа үөрэнэр эбит. Ахсыс кылааска. Онтон булбут көтө Сүрэҕин дыр гына түстэ ду хайдах? Оо, олордо араас иннигин мата. Ары тубаты оҕо үчүгэйкээ баай оҕо диибин. Эйигиттэн балыс. Алта балыс буоллаҕа. Элэс гынаалла эмиэ. Ээ, тугун умна барбыт эбит. Оттон илдьэ барда. Ити бастакы көрүү. Ити бастакы көрүү. Онтон буоллаҕына кэлин бырааһынньыктар буоллулар, Өктөөп бырааһынньыга онно ыҥырдылар. Онно ыҥырбыттарыгар буоллаҕына оттон ааттарын биһин билиһиннэрдилэр быһыылаах. Ол аатын өйдөөбөтүм. Эдьиийэ Зоя диэн чахчы Ото кини эмиэ туохтаатылар Зоя, Соня диэн ону хайдар Зоя, Зоя хайдар иккиэн биирдэр диэн. Итинникпин олох бит бэйиим хайдах эрэ итирдик күөгэлдигэ септийэ өйдүүр өйдөөбөт сороҕу атыны буола олох четко мен өйдүүбүн оттон сорох түгэҥҥэ буола олох өйдөөн быстан биэрбэппин онтон дьэ туохтаах буолла Оччото киинэ оччотоо туох буолла хаартыскаҕа түһэрэбин. Кини буола үөрэҕин бүтэрэ ол эһиилигэр 67 ыллаахха туох буолла продавец буолла. Ученик продавца буолан баран онтон продавец буолла. Ону маны кыраны ону маны атыылыыр ол пленкалары игиннэри ол. Ону мин Универмаг да? Универмаг. Универмаг. Улахан маҕаһыын. Улахан маҕаһыын. Онно ити кэлэммин туохтуу ол отур-отур кэлэммин пленка атыылаһабын, проявитель атыылаһабын, фиксаж атыылаһабын. Фотографка? Дьарыктанаҕын Аа, дьарыктанабын, аа. Оччолордооҕу Оччото муода буолла. эдэр дьоно сөп-сөп. Туохпут симиэнэ аппарааттаан. Онто буола биирдэ билиэт ыллым ол. Билиэт ылан, киинэ билиэт ылан бараммын, уонна уурааһын биэрэн бараммын бардым. Кэпсэтэ иликкит да Оо, кэпсэппит, кэпсэппит, уопсай туох кэпсэтэбит да просто Хаҥатыҥ этэ уурам истин. Уура истим да. Онто туох баар, чааһы да барса, онтон киинэ арыттыбыт. Аны ол киинэбэр хойутаан кэллим этэ бу. Бэйэм эккэлии киһи буолан баран. Тоҕо миэнэ туох хойутаабытым буолта, аты курдук түктэн ыллааччымын. Ары кэлэн иһэр оо диэн дьаҕай саас ыҥыран баран бэйэм кэлбит ээ киинэбит буолбах буолла диэтэ. Мантан туохтара кэлбэтэх тутуохту диэн. Хата ол курдук онтон дьэ ол атаарааччы буоллум. Э киинэҕин буолбата да? Буолбатах. Мин тиийбэккэ хойутаан тиийдим да кини төннөн иһэр эрэ дьоннор төннөн иһэллэр бары эмиэ. Оо, онно күүппүтэ буолуо дии. Буолу күүттэҕэ дии. Оо. Оттон да хайыаххын ол дэриэбинэ оҕото өйдөөх буолла ини. Бэйэм курдук буолла ини. Оттон дьэ ол буруйбун билинэммин саас туохтаатым уу хаар тахха эрдэҕинэ өссө тахха илик этэ ытаһа баҕайы саас буоста ону куоракка Ярославскай музейын көрө киириэх буоллубут. Кини уола кыһыҥҥы таҥаһын ааллар, мин эмиэ кыһыҥҥы таҥаһын аалларым тымныы. Онтон биир нэдиэлэ устата өрүһүйэн быллыгыратта. Мин буоллаҕына эмиэ ол туох чараас сонун кэттим уонна бачыыҥка уонна маннык сааскы бэргэһэ. Онтон кэллим, кэлэммин тоҕуска барыахтаахпыт. Автобус, тоҕустаах автобус чэ кэлбитэ, оттон киирэбин, тапталарга киирэбин, дьоннор син бааллар, бу аалыҥнаһа илдьэллэр. Оһох, ортотугар оһохтоох автовокзал. Оччолорго оннук Ааннык. Ол онно дьэ скамейка да олорооччулар бааллар, кыргыттар, уолаттар да бааллар. Көрөбүн, көрөбүн да. Киһим дурбатын. Тугу көрөрүм эбитэ буолта буолан. Булбатым. Иккиэн киирэн булбатым. Ол бириэмэҕэ туохтаатылар автобус отправляется Якутск буолла биллэрдилэр. Өссө курдук бэйэтин буруйдуону тый албыннаабыт баҕайыта да диибин аа. Умнубута да диибин уонна. Тахха истэҕинэ кэннибиттэн Аа, автобуспутун бүтэ биллэрдилэр диэтэ. Көрдүм, эрэ кини эбит. Аа, биллэрдилэр, биллэрдилэр. Аны билэн олорор киһи үрдүккэ туохтаабатахха да Оччо тоҕо булбатаххытый ол? Таҥаһатын дуу тугуй? Таҥаһа уларга ааспыт эмиэ. Туохтаабыт. Атын сону кэппит, дьахтар сааска этэр сонун онтуотун туруора аҕала аҕабыт. Туора бурдук муодунай оҕуссал. Иистэнньэҥ этэ, ол бэйэтэ оҥорбут эбит, истээх онун таһын онно оҥорбут. Аны буолла били кини үрүҥ тыс этэрбэстээх этэ, ону буоллаҕына туохтаабыт саппыкы кэппит дуо кини саппыкы кэппит дуо бачыыҥка саппыкы кэппит дуо бачы түүпүлэ дуо сүрдээх этэ эппит дуо ну кэппит уонна буоллаҕына Бэргэһэтэ олох уларытан испит. Бурдук оҕо бэргэһэтин курдук баайыы бэргэһэ маннык маны тимэхтээх. Улаҕатын буоллаҕа дии, былтайаҕа бысырайа оҕо курдук буолбут өссө ууса. Оттон Кэлин ол дьэ барбытын кинигэ таһааран баран оннун туппут уруйбутум оннук саҕалаан уруйбутум. Ону этэр эппитэ биирдэ онно киһини кыбыстыга киллэрди. Онно икки кыыс олороллоро ээ ыскаамыйаҕа. Ону мин көрдөхпүнэ олор билбэппин кимнээн да. Ону ол ити подругабын эйигин билиһиннэрээрбин бу табаарыстаахпын диэн аҕалбытым диир. Ол хаты биэри диэн көрүөх, хантан-хантан тугу оһоҕу иккитэ эргийбитиҥ диир, билэр эмиэ. Уонна мин диэки олох көрбөккүн даҕаны диир. Билбэт буолан хайдах хайыахпын иһуох буоллаҕа. Дьэ оннук. Ото Софья бэйэтэ көрдүү сылдьаргын көрдөҕө дии. Көрдөөт уонна эппэт буолан. Оны эппэт эбит. О дьэ былыргы туох ити. Былыргы кыргыттар үчүгэйдэрэ ити. Үчүгэйдэрэ диэн буолар дуу, кыбыстанньаҥнара диэн буолар. Дьэ ол автобуһу баран Дьокуускайы биллэрэн хата туран мин эмиэ таххар истэхпинэ Илиитин ханныгар билдэ. Туохтаата. Үчүгэй баҕайы дии. Биллэрдилэр диэтэн таҕыстыбыт. Аһаан билэ курдук докуотта. Инньэ гынан Ярославскай музейгытыгар кэллигит? Кэлэн, Көрдүгүт? Көрөн, уонна төнүннүбүт. Ол онно ити Харалампьев хаҥа кэргэнин ылбыт эмиэ онно оптовозаҕа көрсүбүт Петровна. Эмиэ аҥа холбоһор иллэллэр эбит этэ. Толя. Бэр оччоҕо ыйытыы. Эн Софья Петровна бииргэ төрөөбүт эдьиийин кэргэнэ эн Анна Полчанина. Анна Полчанина. Оччо эһи биллэхтиилэргит. Биллэхтиибит. Биллэхтиибит. Үс сыл бииргэ улууспалыыгыт аны биллэхтиигит. Ээ, иккиэн худуоһунньуккут диибэ эбити. Оннук. Ээ, түбэспитэ. Өйдөннө. Аха. Оннук этэ. Ээ, онтон дьэ хаһан ыал буоллугут? Онтон ол эһиилигэр ыал буоллубут туохха 68 сылга. 68 сылга ыал буолбуппут. 69-ка мин бүтэрэн кэлэн Покровскайга учууталлыыбын, ол уруһуй черчение учуутала. Ол сынап суруйа-суруйа да плакат суруйа-суруйа. Ордук ордук үлэлиилэр. Туохтаах да үрэйбэҕит этэ ордук. Оччо дойдугар көһөрөн аҕалбыт эбиккин. Дойдугар да кэлэ кэллэхпэ. Ол көһүү диэн туох да уол. Биир туох баар этэ. Чемодан. Убайым поспо председателэ этэ, улахан убайым. Онно бассыына баар этэ, туох кыракый тааҕа. Москвич бу үргүллү туохтаах, маннык хабыылаах. Ол иһигэр олоробут, аты хараҕа буола хабаастар уонна онно миэнэ аҕыйах кинигэлэр бааллар, оччото кинигэни хомуйаатыыр этим. Уонна ол утуйар таҥаспыт бүттэ. Иһит, иһит баара дуо, иһит баара буолуо, бүттэ, бүттэ онон кээппит. Оччотооҕу дьон былыргы дьон диэбит курдук инник кэпсээннэрэ бары оннук этэ биир-икки иһиттээх этибит онон бүттүбүт. Оннук этэ. Онтон дьэ оҕолор төрөөн бардылар. Оҕолор төрөөн барды. Мин үс оҕолоох олорон бараммын университеты бүтэрбитим. Уруйдаана бастакы. Бастакы Уруйдаана сэттиэн сыллаах, сэттиэн сыллаах. Харгы иккис. Оһох иккис Коля диэн Николай. Кини 74 сыллаахха. Мин оскуола университекка үс сыл үөрэнэр кэммэр кинини туохха Дайахыга ньордорор олордубутум. Туохтаах буолар. Икки оҕолоох онтон үс туохтанар. Онон онно олорбуттара. Онтон кэлэн баран аны кыра уол Витя төрөөбүтэ, төрдүс. Оччо Саргы төрдүс да? Саргы буолла туох буолла дии, үһүс буолла дии. Уруйдаана, Коля, Саргы уонна Витя. Сөп ээ. Оннук. Дьэ. Оттон университекка үөрэнэрбэр олох миигин кытта Миитин 14 сыл мин 30 сааспар киирдим. 16-лаах оҕолор үөрэммиттэр онно. Оскуоланы бүтэрбит оҕолор. Ити. Онон олус хайда да бодоруспатаҕым кинилэри кытта. Да туох сааһыран баран үөрэммитин хайа өттүнэн ордук Ордук, ордук Тоҕо эбит. диэтэххэ кинилэр Манан истэн баран таһаарбыттара элбэх Ээ, икки буолуохтаах. паата кытыта буолан атахтан дэйбиирдэнэ Эн була манан истэн баран сүрэххэ киллэрэр. Оннук олох билиэхтээхпин диэн, маны маннык билиэхтээхпин, өйдүөхтээхпин. Бу маны оччо өйдүө да уохпун, билиэ да уохпун сөптөөх олох предметин Дьэ, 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 ити баар. Дьэ, доҕоор, үчүгэй баҕайы буолла. Устудьуоннаабыттаргын иккиэннэрин кэпсээтин, доҕоргун Урсуну кэпсээтин, кэргэҥҥин Софья Петровна кэпсээтин, оҕолоргун кэпсээтин. Дьэ, литература эйгэтэ. Ол аата бэйэн айар үлэн туһунан кэпсиэн этэ диэн көрдөһөбүн уонна улахан формалаах ити Хоболоох уола диэн ромаҥҥын, ямщиктарга анаабыккын уонна хоһоону хоһуйан ити сүүрбэ сааскыттан хоһуйбуккун кэпсээтин. Аны буллаҕына үрдээх үчүгэй Егор Неустроев оҕолорго анаабыт хоһооҥҥун бу республика биллэр үчүгэй киһи барыта билэр матыыбынан айбыт ырыаҕын иҥин өссө ыллаан да иһитиннэриэн этэ диэн көрдөһөбүн. Уонна дьэ бүгүҥҥү бу бастакы кэпсэтиибит бастакы чааһын онон түмүктүөххэ диэн этиилээхпин. Онон литература. Литература. Ити Төһөтүн да иһин мин ити киирдим да киирэ хаалбыппын быһыылаах, били обойма дииллэр буолбат ити номенклатураҕа. Ону ити суруйааччылары кытта эмиэ оннук киирэ хааламмын, аны туран хаалыахпын баҕарбаппын. Ити бэйэм эмиэ туох эрэ иһин дьоһун соҕус айымньы баар буолуон баҕарабын диэн. Ол гынан баран мин поэт быһыытынан суруйааччы чилиэнэ буолбутум ээ. Хоһоон кинигэлэринэн. Оннук. Ону Софрон Петрович Данилов бэйэтэ туохтаабыта. Байбал арыйа улаханнык хаҥарыаххай. Эн бу туохха сайылыанньаҕа хаһан биэрэҕиний диэн. Бу үчүгэй. Эмискэ соһуйа ааллым. Онооҕун ыла мин өссө иһитэ илик курдук сананабын бэйэбин. Уонна буоллаҕына туох Хайдах эрэ киһи барыта уруйааччы буолуо хатаммат курдук саныыбын. Оччолордооҕу көтө уруйааччылар наһаа да күүстээхтэр. Кырдьык киһи оннук ханнык эрэ Олорго кыбыллар дьаҕа кытаанах быһыылаах. Аны аккаастыахпын буоллаҕа Пром Петрович этэр буоллаҕа дии. Бу үчүгэй. Ону аккаастыыр хайдах хатаммат. Аны ол дакылааттарыгар туохтуур этэ бу маннык-маннык туохтар уһуйааччы буолуохтарын сөп диэн киллэртиир этэ, аатын диирэ этэ. Онон дьэ уруйдаан дии, уруйарбын ону бэлэмнэнии оччотугар тылбаас, нууччалыы тылбаас баар буолуохтаах игин ону оҥордулар быһыылаах оччотоох Габышев Николай Габышев итинник подсрочный перевод диэн оҥортоллор эбит. Онно үлэлээх идэлээх эбит. Оннук буолла. Онон киирдим. Киирдим даҕаны баһым барбыт курдук сананным. Мантан инньэ кэтэмэҕэйдиэ уохтаахпын диэн. Дьэ. Аны туран буоллаҕына бастакы кинигэбин Туох таххыбыт кинигэбин Хаар кыыс диэн кинигэ. Хаар кыыс диэн кинигэм. Кэлсибэтэх түссе. Хаар кыыс. А бу бастакы кинигэ. Мин чэчиргэ таххыбыт оччото кассетарда таһаараллар этэ. Аҕа ааллаах, ол аата 39-пар. 39-пар. 39 39-пар буолбат да. Онно буолуохтаах. Үчүгэй да эбэрэлээх эдэркээн киһи олорор. Хаар кыыс. Оннук. Бу маны Михаил Ефимович 1980 сыл. Вот мин төрдүөн биир сыллаахпын, ону 39 сыллаах. Михаил Елисеевич хайдах буоллуннаар бу? Бу мин этим тоҕо. Кими кэпсии олороҕун? Михаил Елисеевиһи. Аатырар поэты. Аа. Сэ Михаил Михаил Елисеевич сөптүө. Это манна эртэ. Өйдүөҕүн, өйдөөн кэлиэҕин. Манна иллэр, манна иллэр буолбат кини туохтар кини маны кини кини манан оҥорон тааттаабыта дьарыктаммыта дии. Вот туохта сүрдээх. Кэпсии олорор. Туохтаах билиилээх, көрүүлээх, талааннаах поэт уонна ытыктыыр уонна үһүгүрүйэр поэтым дьэ кини этэ. Дьиэтигэр элбэхтик сылдьан чэйин иһэн, ону хара өлүөр дылы бииргэ суруйсан игиннээн. Ону миигин сыаналаан испитэ. Туох диэн бары уруйуум барыта ол аата хоһоон буоллун, эбэтэр ыстатыйалары уруйабын критическэй ол да буоллун ити итиккигэ Миигин быһырыыга эмиэн олох туох да ханнык да фальшивая нотата уруйдуҥ. Онон мин эрэлбин эмиэ санаабын эмиэ толордуҥ диэти уруйталаан суруктара бааллар. Онон ол ону эмиэ түһэн биэриэхпин баҕарбат буоллар дии. Рукопиһа баар да уруйбут буол. Бааллар, Бэйэтэ уруйбут буочара. Баар, баар буолар, баар. Барыта харыстаан ура Инники матахпыта биһир туруйааччылар аймах ортотугар, Наһаа үчүгэйдии. үҥсээччилэр ортолоругар киирэн биэриэххэ сөп. Оттуох буолла диэн түөрт түһэллэр, онон үҥкүүлүүллэр. Мааҕын була баал хабырыыс кириитикэлээбит тугун эмиэ уура Баар, баар, баар. Үчүгэй да. Оннук ары буоллаатыннар. Көмүскэнэр тугун я олордук мэлдьи хайда эрэ биһиги ити тойон өрүттэн олохпутугар ыла. Ийэбит эрэ оҕото үлэһит мэлдьи аччык ыңнаан Тот дьоннор игин биһигини оччо дьон диэбэттэр курдук да этэ. Онон оннук көмүскэнэр туох баар аҕабыт ону үөрэтэр этэ. Оннук. Майбалары улаханнык хаҥа. Оннук. Да. Не ордук. Уу иһэҕин да? Уута иһиэххэ. Мин онно оҕолор бу манныктар ба ачыкыбын аҕалбатахпын онно турабын. Ачык ачыкытын аҕалар ити аҕалыаҕа. Ити тугу түннүккэ ыытар футлярым. Холурдуок. Онон үчүгэй дьоҥҥо түбэһэтэлиибин. Олор үөрдэллэр. Дьэ ол бу кинигэбин хаар кыыһы учу бииргэ коллега учууталым оскуолаҕа ол мин үлэлиир кэммэр кэм баара. Чэ бу да буолуон аҕалара. Туох Рожин Иван Николаевичтан били Оруосуттар аймахтара. Таатта. Ол эрэйдээх бэйэтин фамилиятын улартан Рожин диир. Онон туохтур мин ону барытын өйдүүбүн ол уже туох буол биллэр онно күлэ-күлэ этээхтиир этэ. Мин Рожин буолбатахпын мин Рожиммин Рожиммин диир этэ. Туох да эллэхэ да талааннаах, кыахтаах баҕайы киһини, учуонай да буолуох киһини ити улаханнык туораппыттар, туораппыттар да эбит. Ол үрдүнэн син биир иннэ баппатын курдук Россия үтүөлээх учуутала буолта саха тылыгар. Үчүгэй. Учуутал даҕаны уонна ити хрестоматияны иҥинэ барытын ааптардара бит Сопрун Даниловтыын бииргэ олох доҕордуу дьоннор туох үтүөлэлээбит кинигэлэрдээх, элбэх пособиелардаах. Оннук үлүгэрдээх билиилээх-көрүүлээх киһини ол оруосуттар аймахтар дьааннарда Биһиэхэ манна интернациональнай уруйар кини тылын билбэт да буолан оҕураах хото оруосуттан сиэрдэри диэнинэн эмиэ туораталлар этэ курдук. Ол ким олус үчүгэй ыстатыйаны уруйбут этэ бу. Бачча чараас кинигэ наһаа үчүгэй ыстатыйаны уруйбут этэ. Ону туохтуубун хайдах эрэ эмиэ критерий баар. Наһаа хайҕаатахтарына Тииспин ыйыстан эбиэм эптиэ. Маны төбөбүн өрө көтөхпөппүн, тулуйуохха наада диэбит курдук эптиэ. Онтон критикалаатахтара да буоллаҕына, аны туран эмиэ өрөлөһөбүн. Мин оннук буолбатахпын диэн курдук. Ити икки туох миэ олоҕум устата бу оҕо миэспэр да ордук эдэр эрдэхпиттэн төһө да курдук хаҥарбыттар иннээбиттэн ити олох боньоҕото диэн үс сээнтэн турар кинигэбэр онно итинник быктартаабытым итинник анаабын аһаҕастык оскуолаҕа хайдах үөрэммиппин онно учууталлар хайдах сыһыаннаспыттар диин ол курдук этэ. Дьикти баҕайы, мин ону бүтэрбэккэ холкуостаах буола сыспытым ээ. Биир нуучча тылын учуутала туохтаан мин миигин буоллаат мэлдьи бултаан диэбит курдук онно чэ миин тоҕо эрэ мэлдьи баара көрөр курдук этэ анаабар онно кинигэбэр көрбүтүм ону ити Матрена Васильевнам эттим дии миигин абыраабыт кини баар Огдьааҥҥа киллэрбэппин диир Аттия нуучча тылынан Мин ортоту үөрэнэр буоллаҕым нуучча тылыгар. Аны туран бу холкуоска үлэлии тахарга ыҥырыы республика да таһаарбыт дьонтон ол программа эмиэ абыраата быһыылаах. Онно киллэрбэппин диэтэ, онно мин эмиэ сөһөөччү буоллум, өһөспүн эбит. Үөрэх бүттэ, ол гынан баран дьэ бу экзаменнар хаалла биирдэ ол кэбис экзаменнарга туох эбит эрдэ киириэхтэрэ сыымайдыы иликтэр. Онно буоллаҕына биирдэ ол учууталтан мөҕүллэн бараммын ээ таххан бара хаалбыт. Кылааста таххан бара хаалбыт. Бу куттас иһин эрээри оннук санаалар бааллара хасса уохпун аны туран. Ол мастерскойга онно туох туох туохтаатым бу быыһыгар утуйар интернатка олоробут интернатка олорон ааспыт саппын маннык түүрүннүм аты хомуйан бардым онуоха Матрена Васильевна сүүрэн киирдэ Ону оскуола оҕолоро эппиттэр аа Павлик абыраабыт оскуола диэн барда диэн хайдах ыгырыы бөҕөнү таһаарбыппыт игин дииллэр игин онтон ол ыгырыы арааһа туохтаата да эбэтэр суох Матрена Васильевна биир кини миигин туохтуо этэ. Туруорсуохтаах этэ Миигин литературнайга үөрэппит. Киирдэ уонна оо дьэ үчүгэй да өйдөөх да эбит били саныыбын да урут да ордук санаабытым. Бурдук диэтэ биир эрэ тыл этиини эттэ. Дьэрэ. Наһаа да үчүгэй этии. Оннук кинигэбэр онно киллэрбитим. Павлик, эн учууталлар даҕаны сыыстараллара сыыстарбаттара буолуо диигин дуо диэтэ. Кинилэр эмиэ ыыстараллар ээ диэтэ. Ээ, онно дьахай эгди буола түстэ. Ол аата миигин өйдүүллэр эбит, өйдүүр эбит, бааллар эбит дьоннор диэннэр. Диэммин учуутал да ыһыыстарбата буолуо дии саныыгын да диэн. Ол аата алларааҥы ыһыыстарар диэн этэр буолар миигин. Кини буруйдуур буола. Хайдах эрэ чэпчээн хааллым, үчүгэй баайга уонна ол ыһыкка дьэ дьахай ыараханнык санаата, оо билигин таҥаспын сүгэбин, ийэлээх аҕабар киирэбин, туох диэн этэбин, холкуоска ыччата холкуоска үлэҕэ таххабын диэн. Ыарахан ээ. Дьылхан Гозан атын уолунан бараһаспыт Бараһаспыта. Оннук ити ол учууталым Матрена Васильевна Абыраан тылбыта. Биир тыл этэн, эн учууталлар да ыһыстарбаттар буолуо диигин дуо диэн. Эн анарааҥҥыны хаҥаран саҥарбат туохтаах бар ол анньа диэн өйдөөх баайдык эттэҕэ дии. Онно олох уонна Таҥаспыт уже татта кэбис экзамеҥҥа биир киллэриэхпит биһигин диэтэ. Оҕурду этэн эбистэ оҕо. Оҕурду бүтэрэ Быыһаабыт ээ. Холкуоска үлэлии таххыбыппыт Онон ити кэпсээбэтим, оннук боппуруос суох Оннук үчүгэй дьоннор бааллар. Ити. Дьэ бу бастакы кинигэм таххыбытыгар төһө үөрдүн ээ? Аа, үөрэн буолла Көтүөххүн кынатын Турдук уонна кинигэ буолла дии кинигэ хайдах эрэ ытыскар ылан баран туохтуур онно бу хайдах эрэ туох атыннык уруйар эбиппин сөп дии атыннык үтүктүбэт эбиппин Бу самое главное бу наһаа үчүгэй. Это бу да баар аа Мин төрөөбүт дойдум чуораан иһин курдук, кини тыла мин куолаһым ыллыы сылдьыан баҕарар. Ол ырыалар иэйиттэн, сааскы үрэхтиин өхсөллөр, арыт аптаах илииттэн хатан хомустуу чуҥкунуллар. Үчүгэй. Бу манна буоллаҕына бу кыргастар бу, бу бэстэр үрдүктэрин халлааны сүгэн тураллар, хамнаппаттар ол иһин алааспын араастыаллар. Ити философиялыыр иннин быылаахпын. Бу буолла эмиэ оннук эмиэ. Мин эһиэхэ айааһына илик соргулаах уот соноҕоспун, үрдүбэр быа түспэтэҕин курдук хаҥылбын, кындыабын, тэһиибин. Арыт үрдүбүттэн дьон түспэтэх уу чычаас атынабын, улгуммун, сэлииппин, сүүрүкпүн. Мин арыт иччитин сүтэрбит, сайыспыт айыы сылгытабын, көҥүл сылдьан халлаан, сир суолларынан иҥэрсийэбин. Мин арыт сэргэҕэ бааллыбыт санаа эрэ ойуутабын, оһуорунан анньыллыбыт өбүгэм атыныы кистиибин. Дьэ. Ну, итиннити олох олохпор бааллар бардын ахтыһат курдук хуруйабын дити. Уларытыһы. Боссе үчүгэйин кэллэ быһыылаах этэ. Иһиттэн ыллым да. Эрэ. Дети, бастакы хоһооннор иннигэн тоҥуу хаары кэһэн литератураҕа ти киирбиккин Ээ, этти. дьэ хатыһыкка ити уобарастаатым. Тоҥуу хаары кэһэн Уонна главное, бэйэм санаабын суруйан, эптиэ. Ханыырбын бартын Киһиэхэ ити хоһоон диэн олус уустук этэ. Хоһоону мин музыкаҕа тэҥниибин. Хоһоон кыра туох эрэ курдук салгыны тыал хамсаттын иҥнээтин да курдук музыка оонньуурун курдук эбэтэр олох саамай мин сыаналыырым Бу дьон хоһоону өйдүүллэр эбитэ буоллар бары бука бары олох дьөгөр да дьон ыраас да анаалаах, үчүгэй да анаалаах дьон буолуо этилэр эптиэ. Олохпут хайдах курдук тупсубутай? Ол ити орох хоһооннорбор эппитим баар ити атын үйэ кэлиэ хоһоонунан өйдөөр атын үйэ кэлиэ оччоҕо туох көрө үөскүө диэн Уонна тугуй ити хоһоону мин мэлдьи улуйбаппын ээ. Арыт утуйа сыттахпына киирэн кэлэр. Утуйа сыттаххына эрэ? Утуйа сыттахпына. Түүгэр? Олох түүрбэр. Уонна түүрбэр уурдук киирэ олоччу. Ону ити биирдэ биир биэрии буолбутугар ити Сунтаарка билигин саһарбыт биэрээччи баар дии. Ол аахпыт эбит ол хоһоону ол Утуйар этэ хоһоо уруйабыт хоһоо уруйабыт онно буол таххыбат таххыбат олох олох таххыбат утуйар онтон хайда эрэ эмискэ ырыых паартыраах ыт үрэр саҥата иһилиннэ ол онтон хоһоону улах дьэргэс гыттахха кэлэбит ити Тугун дьиибэтэ эбитэ буолла оннуктартан то баар кырдьык билигин саһаран баран билиннэххэ искэ иһитийиэхэ ити хоһоонньу дьоҥу искэ туора баар эбитэ кыра туох эрэ төлө барда да курдук эбэтэр оннук оттон хайдах ордук мэлдьи хоһоон уруһуйа дьэ оһуох буол ол быыһыгар сиэрэй хоһооннор иһин таххаллара буолуо буоллаҕа дии обурдук буолар ити оҕолорго баар кэлэр Дьоннорбуттан сиэннэрбиттэн ким эмит таҕыстан эмиэ итинниктэн бу үөрэх хаалыа буоллаҕа. Оттон улахан формакка хаһааҥҥыттан үлэлиир буоллун, ол это ромаҥҥа, кэпсээҥҥэ, сэһэҥҥэ? Аны туран бурдук буолла. Биэн сааспын туоллум. Биллэн турар Урсуннаах, кэргэннээх Урсуммун ыҥыра буолаа бастаан эмиэ биэн сааспар. Хоһооннорбут кинигэтэ бииргэ таххыбыт иһин киһи буоламмын. Онно доҕорум туох тыл этэн биһиэхэ улахан баай дьыпаламаакка аҕалбыт. Улахан улаханнык туохтар бааллар, чемодан курдук туохтар бааллар эбит. Ону улахан баайын аҕалбыт, кыра да баар эбит, онно аҕалыан сөп эбит. Уонна алтыан сааска дылы бу бу маны толор диэбит. Ону буоллаан мин туохтаатым. Кинигэнэн толор диэбиттэр. Ону ону буоллар мин эттим. Толоруом диэтим. Тоҕо? Тоҕо диэтэх хоболоох суол иккис бастакы чааһын илиибинэн харата уруйа иһиллэбин. Ити түөрдэн сэттэ аҕалаабыттар. Ону кэлин кэссиэ кинигэ тахха ол иһин кини олох киһиргээ убах киһи кини толоруом диэбитэ диэн мэннэ ахтааччы. Онтуотун ол бэлэмнээн дьэ олу этэр эбит диэн үөрэр этэ үөрээхтиир буоллаа дии мин туспар эмиэ Бэйэ хоболоох уолга өйүн хаһан тиийбитэ? Хаһан инник итинник улахан айымньыга ити буоллаҕына туохтаата уже ити улары уларыта тутуу тыына биллибитэ уларыта тыыны билиннэ аны мантан инньэ көҥүллүк суруйуу барыыһы диэн урукку буола хааччах мэлдьи коммунистар хайдыахтаах бэскэй былаас тугун туолбатын Сталин диэбит курдук Ону атын кэм кэллээ диэн билэбин, атын тыын киириэхтээх диэн. Билигин урукку курдук ол хачыгыр туун курдук баайдарын курдук кырбаатын өлбүт, быһыта өлбүт хачыгыратар курдук дьоннору буолбакка ити араас ити дьуур даҕаны оһуорун омоллоон дьуура таптыыр кыыһыгар туох диирий Эн миигин биһи кылааспытын таҥнардахпына миигин сыыллаан-сыллаан уураан-уураан таары кырдьыкка таайыам диит. Ийэнэ буолбат да. Онон ти өссө итинник кыытыахпын баар мин суордум. Онно ааттаах доҕоро ким Степан Павлович Ефремов ол тоҕуһан саан туолуутугар тахха илдьибитэ мунаалаан туран эмиэ. Үс Ыстапаан диэн доҕордоох этим диэн Амма-Аччыгый эмиэ үрдээх сөбүлүүр киһитиллэр ити Степан Павлович. Ол онно эттэ да бу араа кини Дьокуускайга итинник тыл быктарбатах буолуохтаах. Бу Саргы түһүлгэтигэр бу Хаҥалас сирин хайгыыр, игирдиир, манна кэллэххэ олох уларыйаалабын диир, олох сүтүөкэн дойдуга олороҕут диир. Оттон Степан Павлович Епифанов буола олох просто мин скульптор буолтум эбитэ буоллар кини төбөтүн оҥоруом этэ диэн туохтаах. Оннук кини көмүскэ да үчүгэй баар кыраһыабай төбөлөөҕүн дии дии барыта кэпсээн баран дьэ биһи бииргэ биир кэмҥэ үс буола тахса Мин Амма Аччыгыйа Сапаапа биһиги эрэ пьесаларбыт турар буола сылдьыбыттар диэбит. Оннук этэ. Дьэ уонна эттэ ити Дьуур диэн ити эппит тыллара мин тылларым буолбатах диэтэ. Оччотугар итинник куруттараллар этэ диир. Оччо ыраатанар этэ уонна эттэ Сэбиэскэй былаас атаҕастабыллаах былаас этэ диэтэ. Таах. Итини мин барыта уһурдан олоробун. Туруйбут ити ыстатыйаларбар баар ити. Ити сөпкө этэр атаҕастабыллаах диэн. Баттыгастаах диэбэт ээ кини, атаҕастабыллаах диир. Ол аата мин хайдах уруйарбын кини бэйэтэ халайа олорор диир буолла, атаҕастыыр миигин диир буолла дии. Онон ким суурнамыллан сыыһа диэдэ. Ордук ханнык өйдүөхтээххин. Холобура, Аммаччыга ааска кэмин ити бодуруоп нууччаны киллэрэн биэрэллэр. Аны саатамматах нууччаны анаабар. Аатар туора политическай сыылына игин да буолбата биэксэр. Ол биэксэр кэлэ биэскэ былааһы олохтуур дьэ дьикти. Оннук оттон эмиэ Аммаччыгыйа хойут эмиэ инньэ диэн кэбириммит диэн баар ээ. Олостоҕуна туохтаабыттар барытын ити ыйааҕыныын ыйыы быһыытынан уһулбуппун иһин диэн туохтуур эбит этэ. Оччотоону курдук, онон билигин атын кэм буола көҥүлү уруйуохха наада диэн. Онуоха ити инники итинник санаам бардым ол онно ол бастакы кинигэтэ туохтанан бэчээттэн өссө тахха илик этэ. Онуоха истибит этэ Эрчимэн өлөөрү сытар олохпутуйна быстаары аҕай сытар киһи ыйытта. Дьэ уруй өрүһүгүн хайдах уруйуом дии саныыгын диэн ыйытта. Экзаменныыр курдук ыйытта олох. Мин олоҕу батыһан олоҕу тутуһарбын суруйар диэтэ. Ким хайдах үлэлээбитинэн, ким хайдах сылдьыбытынан, тылласпытынан, сыһыаннаспытынан диэтэ. Ол саамай сөп диэбитэ. Ол аата коммунист буолла да олох хайҕаныахтаах, биирдэ төһүө уохтаах диэн. Оннук райком секретарь критикалиэ уохтаах да курдук Оннук буолбат буолла. Онон мин тэҥҥэ олорбутум. Ким хайдах, маанай хайдах олорбута, саха хайдах олорбута курдук. Ону кини куустуга да доҕордоһуулар игин итиннэ көстүбэт. Биир көмүсүһэллэр, хардарыта ыйдаллар, үлэлииллэр. Ордук олох буолла дии. Ити мин итиннэ аан бастаан олорбутум да итиннэ болҕомтолорун уурбаттар. Барыта дьаабар диэн итиннэ мин күлүмнүүрү аан бастаан олорбутум уус-уран айымньынан итиннэ. Широкие уруйбутум итиннэ. Ксенофонтовтар олохтор уус-ураннык итинник уруйбутум. Итини эдэр уолаттар Амуоһаптаах Ойуунускай уруйбутум. Онно ол Күлүмнүүр аҥаллайыыта эмиэ Болуодьа үчүгэй чаҕылхай уолаттар таххан эрэллэр эбит да, атын суолунан барбатахтарына диэн. Бу өйдөөбүтүм билбитин көрүү, кинилэри коммунистар тута сылдьаллар, ыга тута сылдьаллар буолла. Ити кинилэр ситиһиилэрэ көрө сылдьаллар эбит. Ким чаҕылхай олору үөрэнээччилэр батып тута ыланнар бэйэлэрэ ити тартыбыттар эбит, революционнай суолга тардыбыттар эбит. Ону ити сыал ылан бараннар, ити оҕолор итинник бараннар ити Ити аты история диэн буолар. Болобу Хаҥаласка ити Ксенофонтовтар бырааттыылар ити биир ыал хайдыһыыта ити наһаа да улахан трагедия. Ити итини дьэ киһи историятын бэйэтин да өҕөр. Ити дойдубут дьэ. Эн туох дии саныыгын? Итини биһи дойдубут оттон кинилэр аҕалара сүрдээх өйдөөх киһи. Олус да өйдөөх киһи ити. Кини куорат туох депутата дии, эптиэ. Онно ол Хаҥалас улууһун кулубата игин киһи ыраахтааты мэтээллэрдээх игин киһи Оҕолорбун, уолаттарбын барыларын үөрэхтиэм диэн. Билиҥҥи үөрэхтээх киһи үйэтэ үүттүгэстаҕыс буолла диэн эттэ. Онто ханнык Муударай доҕонньор. Ханнык үөрэххэ баралларын кытта ирдээн биэрэр. Хабырыыс юрист буолуон баҕарар. Эт хабырыыс буолар туох буолуон баҕарар. Инженер буолуон баҕарар. Кинини үөрэҕэр наһаа үчүгэйин иһин Архимед диэн ааттыыр оҕолоро буолла дии. Олус чаҕылхай киһитин. Ону буоллаҕына аҕата этэр, чэ көрдөөбүн диэн этэр уонна өссө бастакы этиитигэр олох аккаастыыр инженер буолуом диир. Билигин инженердэр кэмнэрэ диэн, таххар кэмнэрэ диэн. Ону ол иккис көрдөһүүтүгэр этэр көрдөөбүн диир, аҕаҥ тылын быһа гыныма диир. Билигин ити капитализм ити суола киирэн эрэр сахаларга диэн Ону буоллаҕына баттал атаҕастабыл өссө туохтана муҥура суох барыа диэн дьадьыгы баай баттала ол онно юристар хайаан да наардыа буолуохтаахтар диэн. Биһи бэйэбит дьоннорбутун көмүскүөхпүтүн наада, көмүскэнэр буолуохтаахпыт диэн. Бу өйүн көр эптийэ. Уолан өйдүүр, дьэ онно дьэ ол юрист үөрэ барар. Онтон Аамай таптыыр уола Байбал Юрий Сюрадата барарын сөбүлүүр. Ол гынан баран Байбалтан кини ордааттан куттанар сэрэнэр этэ. Тоҕо? Урут Советскай былааска Ленини кэпсииллэрин курдук син биир. Наһаа билиилээх эбит, наһаа көрүүлээх эбит. Эдэр эрдэхтэн олох ити бииргэ улаатар оҕолор барыларын командалыыллар. Кини тылта олох таххабаттар эбит. Ну таххаары гыннахтар кинини ыгыта дырдыйталаан биэрэр эбит эмиэ. Ол онто хараахтар кытаанаҕын диэн. Ону Күлүмнүүр ахтыыта баар эмиэ. Реальнай училище Дьокуускайга үөрэнэригэр туохтаабыт. Икки ыал киниэхэ дьиэлээбит, оҕонньор киниэхэ дьиэлээбит Күлүмнүүргэ тоҕо эрэ уолу. Дьэ ол онно Күлүмнүүр сөхпүт. Дьэ билиитин билиилээх баҕайы оҕо ньуолуйама мөккүһэн баран мөккүөрүн мөһөөххө да биэрбэттэр. Аллыбыт этэ. Үчүгэйдик тэппитэ. Ити оҕонньор өйө диэн муҥура оһох буоллаҕа дии, ол эппитэ баар ээ доо, бу биэс уолун биллэртэрбит киһи доҕоор, бу холкутун, бу Сталин уурайдаҕына мин уолаттарым дьыалалара тиллиэҕэ диэн. Онно тиийэр эбит, буруйу Сталиҥҥа тиэрдэр эбит, буолла. Аты, аты киһи хайдах онно өйдүө, суох буоллаҕа дии. Уонна иккис үчүгэй этиитэ баар. Өйдөөх санаа үөскээтэҕинэ олох уларыйыа диэн. Өйдөөх санаа үөскээ. Ол өйдөөх санаабыт биһиги уолга үөскээ иһиллибитэ дии. Суверенитеттэнэ оонньууппут ити. Ити кэм ити кэлэр өйдүүр хайдах курдук тыллар таххыппытый. Отон туппуппаата билин эмиэ иһиҥнээҕинэ дии холобура. Өйдөөх санаа үөскээтэҕинэ олох уларыйыа диэн. Ити Россия үрдүнэн эппитчэ баата итинник. Онон ити Василий Никифорович өйө диэн туох да сүрдээх. Ойуку литературабытыгар төннөбүт. Тылбаас диye. Бу тылбаас диэн эйгэ баар дии. Холобура ити Амма Аччыгый барахсан Шолоховы Тихий Дон, Чуумпу, Чуумпу Дон, бу Война и мир, Сэрии уонна эйэ, Лев Толстой тылбаастара үчүгэйин да улахан айымньылартан халлыбакка бэйэтэ улаат улахан бөдөҥ киһи буоллаҕа дии. Кини саха тылын билэр эбэт, саха тылын эрэрин, саха тылын күүһүн-уоҕун билэр эбэт буоллаҕа дии. Ойуулаан дьүһүннээх уруйара тэҥҥэ буолар. Тэҥҥэ буолар. Туох да үчүгэй этэ. Оннук. Онно туран Болот Боотур билинэр эбит. Болотур тыбылы эмиэ билбэхтиир киһи буолла дьаҕар. Наар илдьэ сылдьар тугу эбит дии. Туох Бииргэ айдаллар эмиэ этэ. Бииргэ айдаллар наар илдьэ Өссө ол биирдэрэ сааскы кэми уруйар, биирдэ сааскы дьыбардары уруйар. Онно Болот Боотур көрсүһүүгэ олорон эрэн, мин ити сааскы кэмим диэн миэнэ ити диэн тыл этэр киһи буолла. Ону Аммачыга Балаат, ата сааскы кэми мин уруйбут курдук этим дии ээ кэрдэ мин ааска дьыбардарым диэн дьэ итинник курдук үчүгэй баатык дьыбардаах баатык кэпсэтэллэр. Аны туран тылбаас диэн тугуй? Тылбаас диэн дьиҥинэн эттэххэ ити Аммачыгыйын холоон уонна Толстой ити күрэстэһии холобура эптиэ Кимэн ордук эбитий диэн курдук буоллаан дии. Оннук поэт дигени тылбаастаа, киниттэн итэҕэстик тылбаастыыр буоллаҕына сэһэннэммэккэ, киниттэн ордук тылбаастаатахха бу маннык тылбаасчыккын диэн итирдик. Проза эмиэ биир оннук буолуо ол курдук. Мин Аммаччыгыйа Тылбааһа дуу эбэтэр кини бииргэ төрөөбүт инитэ Өксүөнтүй Мурдинов тылбааһа дуу Короленко өссө уон тохсус үйэҕэ суруйбут айымньыларын ссылкаҕа кэлэ сылдьан Амма улууһугар баран иһэр ити айымньыларын тылбааһа баар этэ. Ону мин кинигэттэн ыламмын музыка суруйабын. Онно буоллаҕына Өксүөнтүй Мурдинов тылбааһа диэн. Билигин буоллаҕына кинигэ көрө истэбин, Амма Аччыгыйын тылбааһа дииллэр. Хайата табаны өттөҕүм? Тоҕо мин кинигэттэн Өксүөнтүй диэн? Ону мин быһаарар кыам суох, ол гынан баран тиэриллибит кырыһы ити ким Өксүөнтүй тылбаастаабыта. Короленко или тэттик сэһэннэр диэбэккин кэпсээннэр. Ол иһин Өксүөнтүй буолуон сөп курдук. Ол, ол эрээри да дьэ эмиэ тыллар да тыллар. Наһаа үчүгэй хаххалыы барыта. Аны күннүк уурастыырар. Эмиэ норуодунай суруйааччы. Бу Тарас Шевченконы, ол аата Украина бастакы Классика бастыҥ поэтын тылбаастыыр этэ. Бу хайдаҕый? Аны итинник этэн бардахха бары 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 тылбаастыыллар эбит. Тимери Өксөнтөй буоллаҕына суруйааччы буолан көрбүт киһи. Өссө псевдонимнаах Сарайдаахап диэн. Дьэ ол атаан суруйааччы буолбат киһи аһатан псевдонимы кытта табыллыбат эбит. Табыллыбата. Сарайдаахап диэн. Онтон Амма гиэнэ хайдах курдук үчүгэй барда. Ол суруйууга да үчүгэй эбит, ааттара да үчүгэй эбит. Псевдонима да үчүгэй эбит, Аммалартан аччыгыйдара гына хаамай улахаҥҥыт буолуо буоллаа диэбит. Но дьэ ким Авсентий ити ким Маркы, Сенгилис, игин туохтар ити Маниппиэһи игин ити тылбаастатылыыра буола олох тылыттан тылыгар дылы олох лаппааччы. Уонна бэйэтэ ону наизусть өйүттэн ааҕан биэрэр этэ. Бу саха тыла барыта тылбаастыыр кыахтаах. Уонна цитаталаан биэрэр этэ курдук. Ити улуу дьоннор ити ааспыттара. Эн тылбаастааххын дуу? Кэпсээр дьэ. Мин тылбааһым суох диибин. Ол гынан баран ити туохтан биир кэпсээн тылбаастаппыттара. Ол ити доҕор республикалар айымньыларын тылбаастаан барар буолбат да. Туохтаабыттара Атилла туһунан үрдэ философскай моменты кэпсээн этэ. Ону тылбаастаабытым. Биирдэ Лугунов бу тылбаасчыттары, хоһоонньуттары туохтан мин эйигин онно киллэрин хайдах да киллэрбэтэҕэ. Оттон мин абаахтанабын. Мин хоһоону баар иһин тылбаастыам эбитэ буолуо да Уу дьэ, уулуну билиэмэн дьахан барыа эбитэ буолуо. Онон мин тылбаастан дьахан саллабын. Эмчаам олох аллабын. Аны тылбаас кырдьык ис хоһооно баар гынан баран, итиэн этэрин курдук күрэстэһии күрэхтэһии курдук буолар эбитэ. Бу бордук диэҥҥин Пальма первенства диэн эптэ оннук. Олора Шекспир 154 сонетыттан Маршакины аахтахтарына быдан ордуктук тиийэр. Расул Гамзатов ол эрээри биир эрэ тылбаасчыттаах. Наһаа да үчүгэйдэн нууччалыы. Айас нууччалыы хоһоон курдук дии. Дьон барыта инньэ дииллэр дии. Ити атаан ылаабаппын. Расул Гамзатов курдук ааҕабын ааҕарбар. Ону тылбааһын ордороллор дииллэр. Мин анаабар ити биһиэхэ сахаларга эмиэ Ити Мэндэлдьилэкэ олус табыллар быһыылаах быһыыта эмиэ. Ити нууччалыы мин билиим олус үчүгэйэ. Наһаа үчүгэйэ. Расул Гамзатов «Журавли» ырыата уу үчүгэй туох да үчүгэйдик символ бэлиэ баҕайы ырыаны ыалай эпоханы суруйда Композиторы Френкель этэ дии. Ян Френкель. Чингиз Айтматовка Бишкекка сылдьаммын Киргизияҕа музейыгар сылдьыбытым маннык ыскамыайкаҕа олорор боруонса оҥорбуттар киһиттэн эрэр улахан да киһи курдук ону курдук кэккэлэһэ курдук олорор гына көрөөччү ону ааҕааччы олорон курдук кинини утары олорон кэпсэтэр курдук оҥорбуттар. Чингиз да. Чингиз Айтматов бу олорор, ону эн эмиэ аттыгар олорор. Ону бу Джамиля диэн кэпсээнин Луа Арангон диэн француз киһитэ тылбаастаан баран бу таптал историятыгар аан дойдуга саамай таптал эйгэтигэр бастыҥ кэпсээн диэн, айымньы диэн сыаналаабыт. Наһаа үчүгэй Джамиля. Итирдик хартыынаттан хааланар дьүһүт тыбытык икки Данияр уонна Джамиля атахтарын уола тоҥуу хаарга курдук хартыынаттан таххан бараллар. Аа мастаан уруһуйдуур оҕо киһи уруһуйа кэлин норуодунай худуоһунньук буолан баран Джамиляты санаан куруук ону ханыыр. Чэ ити ис хоһооно эҥин наһаа үчүгэй кырдьык. Ити дьиибэ ити итини да тылбаас баарын баар өс ким эрэ өссө үчүгэй тылбаастыыра буолар. Билигин ким эрэ тылбаастыыра буолар. Хата кини сананарым буолла эрэ наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Кини наһаа уһуна уһуох уонна наһаа киһини сүрэҕин-быарын барытын таарыйар. Ити тэбиэн хараан биһигиттэн ким Гольдеров тылбаастаабыт буолуохтаах туолбатта. Кинини үчүгэйдик тылбаастаабыт диэри кини туохтуо этэ буолла дии. Кимтэн Амма аччыгыйа кырдьык Амма аччыгыйа буолбатах Амма улахана диэххэ дылы баараҕайа да диэххэ сөп. Ити Анна Каренина курдук ити психологическай ити айымньылары игин барытын тылбаастаабыт хайдах инник улахан киһиний? Мин өйдүүрбүн ити сэрии уонна өссө икки туома өссө тахха түөрт түөрт китигэ дии. Иккитэ таххыбыта иккитэ өссө бэчээттэммэккэ биллэрэ билигин Туох ити үөрдээх кээмньитин таарбат диэн. Лев Толстой «Война и мир» олох формулата дии. Ол, ол ону бастакы икки туома туох ээ? Искусство туһунан. Барыта үҥкүү, вальс, барыта туох ити искусство эйгэтэ. Бырааккын ыытыма. Бүтэрбит чугаһаатан Хибилиин бүтүөхпүт, ону түмүккэ ити кнопканы бастаан баран бараргар көрдөһөбүн. Ону буллаҕына ити ол искусство эйгэтин киһини тардар гына икки туомун сахалыы тылбаастаан баран дьэ бүтэһиккэ бу Херихерий, Наполеон, Кутузов олох халыыба олох диэн маннык эбит диэн бу таҥараны кытта сибээһэ ону суруйбут улуу генийи тылбаастыыр этэ хайдах итиннэ Бурдук тылы билэр эбээт саптыа. Тылыҥ буоллаҕына ити Маяковскай этэрин уола полководец буолла эбитэ. Бартын кыайар кыахтаах. Тыл. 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 Оттон уһуруйааччы тыла мөлтөх буолан кыайбаккын эмиэ эптэ. Ото тылы баһылаатык туохтан иҥнибэттэр эптэ. Ити Кулаковскай хайдах курдук поэмаларын ылан көрүүй. Тохтуу ити Алампаны ылан көрүүй. Олох. О, маччыгыйа бу һааскы кэмигэр ээ ыарытта диэн тылынан аҕалыыр дии. Никита ийэтэ ыарытан. Ити бэйэлэрин суруйаллара дии. Ээ, быраата Өксүүнтүү окко түһэрин наһаа да үчүгэй. Аҥардас ити тылтан бүттэ. Хайдах инник суруйалларый? Айылҕа бэйэтэ анаан төрөттөҕө дии алмааҕын. Аммаччыйа. Аны ийэкэм диэн ити манныгы хоһооно эмиэ эн курдук күүрбэччитигэр хоһуйбут. Наһаа да үчүгэй хоһооно. Ийэ, ийэбэр диэнэ. Учууталга даҕаны хоһооно. Ола билиҥҥэ дылы ырыа дии, айдаан да. Сүүрбэ биири сүөһэ дии. Бараммат, хороммот. Хөп, Эрэ Байбал Ньукулаайабыс көрдөһөбүн, били ырыабытын ыллыахха. Ырыаны олох хаһан да биирдэ да ыллаабатах ырыабын. Кулгаахпынан истибиппинэн эрэ. Буоллун. Мин манна Бэлэх ити манна баар этэ. Бэлэххэ бар. Бэлэххэ да баар. Мин манна эмиэ көрүүм эниннэ эмиэ көр. Оо, истэ бүтэр. Мин арыйдым. Эйэ дьол ырыата. Ойуку тыллара композитор Егор Неустроев дьүрүскэнэ. Ачыкыгын кэт. Киһини моһуйдуҥ ээ бу. Ээ, дьэ, ээ буоллун. Ыллаабатах ырыаҥ гынан баран. Үтүктэн туохтаан көрүөм. Тыллары ийэнэ. Ааптаргын. Ол мелодиятын эй бу күндүлү сүлүүннэ. Эй бу кэннэ. Сиибик, сиибиктэ от сабыытын, сирэн күөҕүн кистэтин, сэрэммитти тыласта, сайылыгым ырыата, саргата буруота, саймарыйан таҕыста. Сирийэм Күнүйэм суугуна киэркэйэн саҥаттан саҥа күн эйэ дьолтугар ла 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 Күнтэн үөрэн күөрэйэн көмүс күөмэй күөрэгэй көтүдайы үрдүккэ дьиэрэй дьиэрэй дьиэрэйэн Дьиэрэҥкэйдэн тэптэххэ, дьиэбэр тиэрдиэһиэкэй. Сирийэм, күнүйэм, суугуна киэркэйэн, саҥаттан саҥа күн эйэ дьотугар ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ханна эрэ саллатыар Тиҥилэҕин анныгар тимирэллэр куораттар, онно арай оҕолор оонньуур хампа күөхтэрэ хагдарыйан хаалбыттар. Сирийэн, күнүйэн, сугуна киэркэйэн, саҥаттан саҥа күн эйэ дьолотугар ла-ла-ла-ла-ла-ла ла-ла-ла-ла-ла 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 Куманна ити Үһүс көпүлүөтү үһүс көпүлүөтү тоҕо ыллаабаттар. Онтон бу көпүлүөтү ыллыыллара уотта уолта буоллар Баар сэрии буолбатах да буолуо эбэтэ диэн курдук кэптиэ. Бу ырааттаа дии, бу уларыта тутуу хаҥа буолан эрдэҕинэ ханна эрэ сал туох диэ ханна эрэ саллаа тыар тиҥилэҕин анныгар тимирэллэр куораттар. Онно арай оҕолор оонньуур хампа күөхтэрэ хагдарыйан хаалбыттар. Хайдах курдук хартыынаны ити тимириҥҥи хартыына ойууламмытын курдук. Ону ити оҕолорго Бу ыарахан диэбиттэрин туох бу хоһоону, бу ырыаны Саха сирин бары улуустарыгар дигинэ бары билэллэр. Киһи өйүгэр Ону бу үһүс көпүлүөтэ олох биир да кимнэ лааҕыттар кини. Бу ырыа историята диэн туохтаах президент гранын тутуон ылбыта. Оччотоо туор дииллэр тугу номинациялар бааллар диэн. Уһуннук ырыалар ылбытын Аны туран маны өйбөр да оһох ону уруйан миэхэ ати Неустроев композитор биирдэ бу Покровскайга итиннэ Эвескайга уулаах дьиэҕэ фортепианоны тоҕо эрэ ааҥҥа бурда соһон аҕалан турдуга кэлэн Туохтаабыта кини онно Өктөмҥө проптех туора үөрэхтээһиҥҥэ кэргэнээн үлэлии иһиллибиттэр. Араа музыканы иһин биэрдэхтэрэ буолуо. Ол онно кэлэн миэхэ маннык мелодия музыканы уруйдум диир. Манна сөптөөх тылла уруй эрэ диэт. Уонна оонньоото бурдуккун тылын оонньоотон ол төбөбөр киирэ хааллаҕа дии. Төбөбөр киирдэ. Аны онтон туохтаа курдук итинник диэбитэ. Тардан кэбистэ. Аа, инник онтук Оччоҕо айыллыбыт матыыпка бэлэмҥэ хакас хакас ордук туохтаабыта үчүгэй улахан айымньы этиэхэ ис хоһооно кини туоҕа оччотоотон оҕо үөрүүтэ күлүүтэ оонньуута эрэ диэн бурдук туохтууллар дьассаакы ыллылар бала онно ханна эрэ ыллааты тигинээн анныгар тибирэллэр куораттар диэн Оонньуур хампа күөхтэрэ хаҥнары хаалбыттар диэн хатамньыта ол курдук диэбиттэрэ буолуо. Ол иһин онон бара хаалбыт этэ. Чэ, Байбал Ньукулаевич ойуку маннык этиэххэ. Бу бастакы кэпсэтиибит бастакы чааһын сыыйа түмүктүөххэ. Онно киириитигэр мин эппитим, эйигин бу айар эйгэ үс идэтигэр барытыгар бааргын диэн. Онон диэти Ыллыыргын астынабын, дьэ манна Урсуннуун ырыаны элбэҕи билэргититтэн сөҕөлдө этим. Оннооҕор байаан аайын кэлэр этим. Эдьэ дьиибэ да баҕайы манна. Аны туох этэй? Айар эйгэҕин ити кэпсээтин. Ити кэпсээн оттон кыратык эгэтэн эрэ көрүү. Итини барытын ырытар киһи киһи эҥээрэрэ наһаа элбэх, үөрэнэрэ олус элбэх. Аны буолла изобразительное искусство. Ким этэн турар диэтэ, улуу киһи возрождение, эпоха возрождения. Ол аата Италияҕа 13, 14, 15 үйэҕэ кэлэр буоллаҕа. Ренессанс онно буоллаҕына ол Грецияттан кэлбитигэр бу хаҥа хаҥалыы барыта бу тиллии, хаҥа хаҥалыы искусствоны көрүү, хайдыы диэн өйдөбүлгэ дьэ бу Микеланджело, Рафаэль уонна Леонардо да Винчи сахаллар буоллаҕа дии. Аны бу Леонардо да Винчи сааһынан төһө да кыра буоллар Микеланджелоны кытта төрүт тапсыбаттар эбит, эмиэ Италия хайдыбытын. Онно буоллаҕына бу Микеланджело Давиды скульптураны оҥороругар туох диэн эбитэ оҥоро сылдьан хамсаан кэлиэн сөп диэн этэр. Хайдах таас хамсаан кэлиэн сөбүй диэн көннөрү инчэҕэй эттээх киһи кыайан өйүгэр баппат курдук онтон аны этэр. Ол эрээри таас хамсаабата ордук бу Давидым. Тоҕо диэтэххэ эргиччи тулабыт барыта, орто дойду олоҕо барыта атааннаһыы, атаан мөҥүөн, үөхсүү, сэрии дойдута буолан хаалла диэн курдук инник курдук. Ити мин айа чопчу маннык диэн эппэппин гына ис хоһооно инник эппитэ. Наһаа улахан дириҥник этэр эбитэ Микеланджело. Онон дьэ ити эйигин мин бу худуоһунньуккун эмиэ сөҕө-махтайа ити улуу дьону ити санаан ыллым. Уонна бүтэһиккэ бэйэм биир ырыаны ыллаа эрэ онон түмүктүөхпүт. Микеланджело туола поэт эбээтэ. Улахан поэт аны туран. Оннук. Урут биир хоһоон кинини өйдүүр этим да, оннукпун онно быһа холуйан эттэххэ туох диэн. Философскай баайы киһи ханна эмэ иннигэр тоһуур баарын билэр буолан онно барбат диэн куттанар. Оттон бу таба диэн утатан уулуу киирээри баҕарар. Утаттаа диэн. Онно. Онно кини тоһуур баарын билэр, ол билэр эрээри син биир киирэр диэн. Эбэтэр тугуй, төттөрү киһи киирэр эбэтэр. Бастаан таба тоһуур баар буоллаҕына били барбат. Киһи буола тоһуур баар да буоллаҕына син биир киирэр. Холохорсун киһи оннук диэн. Вот ити курдук. Онон итиирдик кинини оннук философскай туохтаах Ити кэпсээнин биир улахан притчаҕа, ол аата афоризм диэн кыра буолуо, притча диэн үйэ саас тухары бэргэн этиилэр бэргэн этиилэригэр баар ээ, таҥара этэр. Арай Библияҕа баар өйдөбүл дуу. Ити өйбөр киирдэ. Үчүгэй баҕайы киһини киллэрэҕин ээ, киһини толкуйдараҕын. Онно буоллаҕына туох диэн этэ? Таҥара аат аллара дойду уонна ырай үөһэ дойду диэн араарар. Ону аакка остуолга аһыы олороллор. Ону бараларыгар ньуоска биэрэр ол дьоҥҥо. Ону буллаҕына астарын бурдук хайаан бараннар айахтарыгар кыайан уһун луоска бурдук ыйдар буолла бу. Кыайан бэйэ-бэйэлэригэр хайаабаттар аат бу маннык майгылааххыт эһи диэн. Оттон ырайга буллаҕына кыра луоска, ньуоска уонна бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн аһаталлар диэн. Бу икки аҥы араҥатын ити тугун өйдөтө сатаатым. Өйдөнөр бата туох эрэ баар диэн. Аа киһи киһиэхэ киһилии сыһыаннастаҕына итиэн этэрин курдук ити хоһоонун ити үһүс куплетын курдук олохпут тупсуо этэ диэҥҥэ ити эмиэ наһаа сөптөөх притча ити хайдах эрэ. Ыччат эмиэ саныахтаах быһыылаах. Суруйааччы дьиҥинэ кырдьыксыт, ону ити идеологиябыт, политикабыт мэһэй-таһай буоларыгар суруйааччылар итирдик оччолордооҕу сүүрбэһис үйэ аҕылыныытыгар бэйэлэригэр да тиийиммиттэр элбэҕэ, холобур Маяковскай. Есенин даҕаны ис хоһооно эмиэ эмиэ ыйытыы ыйытыы бэйэтигэр тиийиннэ дуу дьон уодьуганнаата дуу ким да билиҥҥээҥи чопчу этии суох. Ону ити Суруйааччы кырдьыксыт буолуохтаах диэн бары өйдүүбүт гынан баран дьэ олохпут этиитэ итинниктээх дьиибэ. Ону бэриммэтэх суруйааччылар арааһа историяҕа хаалаллар дуу хайдах дуу диэх курдук арай киһи саныыр. Холобура Ойуунускай. Үчүгэй даҕаны хоһооннор бааллар ээ. Холобура Һэмэн Данилов киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ. Үчүгэй. Эбэтэр Һэмэн Данилов дуу Хопурун Данилов эппит эбитэ. Эллэй бу түөрт ыстаракаатынан даҕаны норуодунай поэт аатын ылыа этэ. Туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕэр кыһыл буурҕа аттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр. Панорама уоҕун эпоха көстөр дии. Ити түөрт куплет. Эбэтэр Наталья Харлампьева Кыыс күүтэр ыһыаҕы ытарҕа кэтээри мин судургутутан этэбин. Дьахтар күүтэр ыһыаҕы былаачыйа кэтээри, эмээхин күүтэр ыһыаҕы маҥан былаат маанаары. Бу көлүөнэлэри этэн кэбиспитэ үчүгэйин да. Дии Онон дьэ эн ырыаҕынан түмүктүөххэ. Били аспытын да арыгыбытын испэтэхпит. Кыһыты ийэм этэ. Кыһылы да. Аа убайым, убайым Баһылай ырыатын да. Ээ миигин миэхэ убайдарым олус туох Киһи буолан таххарбар дуу, дьон этэргэр ырыаһыт буолан таххарга дуу, уруйааччы да буолан таххарбар дуу, ол улахан оруоллаахтар. Бу орто убайым Василий Николаевич Харитонов диэн баарыта, ол миигиттэн улаата чаҕылхай баҕа чаҕылыйа иһиллэр аҕа биһигэр барбыта. Онооҕор дьон бары билэллэр кинини. Кини ол тамадаһыт бэрдэ, Оһуохайдьыт, бу Улуус Дархан оһуохайдьыта, аны туран туох уу ат баайааччы, ат сүүрдээччи, били Яна кыра атын сүүрдэр оҕурдук. Уонна дьэ ырыаһытын оҕототтон аны ити Пушкин Кыһыҥҥы киэһэ диэн хоһоонугар Зимний вечер Ол үчүгэй мелодияны айбыт дии саныыбын мин. Хатаан иһитэр баарын итини баар дуотаа мин түһэттэриэхпин баарабын да ити кимиэхэ мойорка да этэ Пушкин тылыгар, нууччалыы тылыгар. Ата Пушкин хоһооно буоллаҕа. Зимний вечер. Тылбааһыгар да. Э, хахалыы да. Хахалыы. Тылбааһа кимиэнэ? Ох. Суорун Омоллоон тылбаастаабыта буолуо да. Буолуон сөп, күннүк да. Итигирдик. Ол онно наһаа үчүгэй. Ол мин балаҕан иһигэр ытабын, баалай ыта ыллыыра буолуо. Балаҕан ыта уулуох, оһохпут турбата куугунуу турдаан, силлиэ кырдьыктаан үрэ турдаан эмиэ ыллыыр этим. Ол онно маннык диэн Дьиҥинэн нууччалыы мелодията баар эбит да онно быдан тиийбэт. Буря мглоет, небо кроет вихры снежные края. Ити, ото убайым диэн уола маннык. Халлааны хараҥа сабар хаары буурҕа ытыйар, арыт кылы улуйбахтыыр, арыт ытан ылбахтыыр. Арыт эргэ сарай отун солуоматын сахсыйар, арыт бүтүннүк бүтүн айанньытты тоҥсуйар. Эргэ харбах самнархай диэн санаргыы хараҥарда, Эт туохтан мин эмээхсиним саҥаҥ иҥэҥ ах барда. Баҕар буурҕа ытырыттан саллыбытыҥ буолуо дуо, баҕар хатар бастыыттан утуктууруҥ буолуо дуо. Ылламыаха кыыс сарсыарда уутун бааһа киирбитин, ылла хайдах муора уҥуор татыйык олорбутун. Буря мглоет, небо кроет, Вихры снежные крутя, То, как зверь она завоет, То заплачет, как дитя. Да? Арыы үрдүктүк ыллаабыта буолуо кыайар. Бу маннык хандалыга олорон кэпсэтиигэ бу наһаа үчүгэй буолла. Онон дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит бастакы чааһа Улуу Пушкин хоһоонун Күннүк Уурастыырап тылбааһыгар убайын аата матыып айбыт киһи ким диэтин? Василий Николаевич Харитонов. Василий Николаевич Харитонов Ойуку убайа дьүрүскэнигэр, матыыбыгар толордо. Бүгүҥҥү күн буруйдааҕа диэххэ, Павел Николаевич Харитонов Ойуку. Чэ, этэҥҥэ. Арааран кэбис.